Malo mana Malie HAU EIKI pe Malie ai Tonga kotoa pe mo mea mai ki ho mo polo kalama ko mo RTTI. Hopefully e kai ke toi mate mai ai uhila ko ia ai RTTI e fiafini ko le famole mole ato ai ke tek mo tolu ko huko ngahi matuhia ko ia whakateknikare pe he foke uhila mo interneti. Katoa ne tohi fo ia I he fiafini. Kai ke he ko tui pe I kai ke toi hoko ha motuhia mai. Pe ka paule vai toi motuhia mai ai mau uhila ko ngapi na ki exiteni o mau hala. E te tautolo I lewa kia pongponga koutu pe ko os fix ai ki Palemia koe ni. E kai kei toi whalolo a te taukolosia ki tonga eiki ki ana fifita kori ke ne whakahoko mai polokalama hoko ai a koe polokalama ia pea moe Hoa pea moe o whaanga. O ko tui pe mahalo ana te tau lele pea ha fo I miniti pe o osi ki he o no tolu noa. O no tolu noa. I kai osi o no tolu. Fitu tolu noa he. Fitu tolu noa ka tau hoko atu pea moe polo kalama hoko. Malo opito ana tau kolosi atu ki tonga eiki. Ana fifita kori pea moe hoa pea moe o whaanga. Ana. Ana o ki kai ke on mai. No. Fefe? Yep. You're all good. Malo? Hello, aloha to everyone. Ko fia ke Falealea ki mo tolu he tau polo kalama. Hoa pea moe o whaanga pe mi he radio RTTI pe me no sila. Ko tau ngāhi fasi ke he fiafini koe ke ha fasi e po ko e fasi ni te tolu noa e pe ngai foi fasi ta olonga pe foki ke ngai foi fasi hiwa ofa to atu pe ia ke laku ta vale pe ia he moana he fiafini ka te tau kamata aki ai hoke ia lotoni ko e fasta taria ki mo tolu I he fiafini pe mo e tau polo kalama hoa pe mo e ofa hoke ia lotoni.
Siaosi Pohiva o ene manongi ala o mataniu o kamafoaeaka ko uliki e manatu o tuete kingata e taufangangatu o no sisilanga kali kala no au fanongo o kamalu e fiafi inel palavaka keke tui mua o papai kihe vakatau mai no e fetu e siafi no foi e televisione aka e manatu si fangai e si kotua kita manangai e loto koe whakakauka masani he no foi koe tua e ngaha siu mafua uta e amo aho paninono a he visone e pouli moe aho ala whakakama kawa kai no whoma mamalo ka kua tohi a he whana pariki pato no foi e televisione ata e manai si fangai e si toa tua kita manangai e loto koe whakakauka masani he nuko koe tua e ngaha no foi e televisione ata e manatu si fangai e si toa tua kita manangai e loto koe whakakauka masani e nofoni koe tua e ngaha Malie tamai ki tau lak fasi e po tau fasi hoko ko alua pe mo eku ofa pe me ia lui fa pa ati ma au api ko vei fa pe foki ke tahine ko plimno se tau fui a stiane Christina me la ia foka pe he foki ki he toinga o e tau ka fence o ku ilotoni alua mo eku Eku ofani e kakau atu Ke mo fe'au he waha folau Fotua ulua mana tui'au E koe sinoni ko whakapapau Whai tohi mo a pea limai Koe hasi o mea o kuwhai Kai ha'ofa o kutoe mai Mana tuimu asi anga angani Alua ia Pea mosi e ku ofa Kau nofa moelo i mata Aia, eu si fuesia, moinu ao no kona. Aluaia, pe mosi eku ofa, kau no pomoelo i mata. Tupu aia, eu si
poesia moinu aho no puna. Kekelea maia asi ole ona vai whakanonga no vai o whani pea whakahoa ka e tonu atu kisi o fofonga whai tohi mua pea li mai koe hasi o mea o kufai si ole ona te vale ai Pasifika moelo sende fungani Aluaia Emosi eku ofa Kauna po moelo imata Moinu aho no kona Aluaia Demosi eku ofa Kau no pomoelo imata Beatuku aia Keusi ifuesia Moinu aho no kona na wha tahini. Ka ngai ahon whuke o i te whainga whai tohi a koe visi pe. Koe a koa e lose. Ka tau whasi hoko koe i kare o maupau, pe kore a te tahine tau ngā plim lose tau fui ka toki. Tula whare kia ia Siaosi wha antipesi pe a mo toinga e tau kau tama kuni, kau tangata kuni loto funak mawhile o moi o. DJ i kare o maupau. Foki kihe fale mama e kisuma kihe taurana Koe hui ena kua hau Foki kua fuolo a tau O ena he halau afu Mea moi kolo salo sanu Pangakari tuku mamanatu Alo o mui mui folau He ika ingalo iau Ae ika leo ma o pau Oi sete aho ne puli Ne pulonga he po uli Kuoka fosi e kumo uri Pea toka itapu kehui Kako epe amanaki Okoko e mai kau aki Whakahoko e he ofani Si a aho e mama mai
ni tamake alua kaku o malale amahe ni me a fakamale te uluma tu ke ave ai lo se oi fana hake fahi na mohono siale fe ao he funga mai ta fe oi se ke aho ne puri ne kulonga he po uri kuoka fosi e kumo ui Pea toka i tapu ke hui Kako e te amanaki Hokoko e mai kau aki Whakahoko e he awhani Si a aho e mama mai Whakahoko e he awhani Si a aho e mama mai Ika reo mai au pau, ka tau klos mai he ki he malu e whiawhi pe mea Simeonete ka whapeko hiwa goni. Atu e ma au Jocelyn Maliu pe he whoki ke tahine hala toa ngo, me la ia ha whoka, pe moi toi ngā toa soakai pe he whoki ke atu mau he mo oni, pe moi tau kau fanongo leti o DJ, malu e whiawhi.
sisi mo ni hoku ulu o tita. Katau kolos mahe ke hiva he pitu tau kai. Pea ko foi hiva ko iau atu e maau sia tu i puotu. Pea ko kore atu ki a lisiate loto i laioni ke tula fale mai a sia. Hiva he pitu tau kai. DJ. Sila fakafofonga'i e karite Ako pea fihiai ai Malie O poai la materie Siu ai lau manu tawa Fani foai ai naite O se ni oe ofa mama Suvenia e kolowewe Makanga oe motua ka ofa Ngea Kemou i foai e sola O inu ai I e vai whakananga E mausa oe kolo kakala Te luia e matangi ake O mano I ono mo uelose O tau fai e tai sate ala e taloni pola kane Koelo toni a kua kafo Malawe I e pomoea Te ia e o fane tau mama O faloto no mapoinano O fi kumisi ano fe'unga Lofu e manatu amata Ina pea mo e ngalu Ise isa e tuai ka e pau Iwa e pitu tau ka e Sila fakamalanga e karite Ako pea fihiai ai Malie O poai e la materie Siu ai lau manu kawake Fani foai ai naike O se ni oe ofa mamai Suvenia e kolowewe Makanga oe o tua kaufa Malie. Mea Kemou i foai e sola O inu ai I e vai whakananga E mausa oe kolo kakala Me luia e matangi ake O mano I ono mo uelo se o tau Fai e tai saute ala e taloni pola kane Koelo toni a kua kafo Malawe I e pomoea Te ia e o fane tau mama O faloto no mapoinano O fi kumisi ano fe'unga Lofu e manatu amata Ina pea mo e ngalu Ise isa e tuai ka e pau Ke atunga e tau kamata tō mui he taini he ahoni tita koe pato pe koe koe ni whainga Malie pe talunga. Ko ia foki. Ko aku toki o ngoi ani ko vela ma whana he ngau e a siare iongi e tita. Toa. Ahoni ne whaia ki whakatonu tonu fuhu tita koe pehe ke tau te tolo lotu ane ne afi. Ko mai au o ku kea sona tane ia pia mo loku po. Pia kui na ua whikau ke nā mai o haki. Pea osi ko ia, koe fo hiva koe ni tita. O ange ia ma a sona tani, e fo hiva koe ni ai kari pōri na, koe na fo hiva whakarere ia, pea mo loko, pea kou kore atu, ke tahine ko loko, mea mai o tālunga kai whakatau pasi mai a tani. Ka toe ua, kou poroka ki mou. Kari pōri na.
Susinona ko hapalani te ulo ki te fotuge bava dahe ikai te tatarite ta ape ko si otomala mawai eni mo si otonai te tau makulu wata tu'inga mama o iawe te ufefenai wakapo he mea mamahi i folema a karipolina hape ioneti ka te ohofia ma te ai si okusino o ke ia e hoku loto ana mai e niku o ka fo'oia o whakate holo ki whanua loto o fasi i tawa ke kuohe koe kumia si ano pununga si utakai he mahano ape ta e tu ula ki si afonua Dewi kuna e au ai mate kahe kai te ke whakaatua o iawe te ufewhenai whakapo he mea mamahi i folewa a karipolina hape ioneti ka te ohofia ma te ai si okusino o ke ia e hoku loto ata mai e niku o ka fo'oia o whakate holo ki whanua loto Teu fehu i huri o e mo'oni na koe sinona ko hana siri ka kua te hia fua e te hore keu ka hoa hakakala fihi ka te urea pe au moe tohi fua kolosi ki itanite o iawe te ufewhenai whakapo he mea mamahi i folewa a karipolina hape ioneti ka te ohofia ma te ai si okusino o ke ia e hoku loto ata mai e niku o ka fo'oia o whakate holo ki whanua loto E ke au ngau e lahi e ahoni titaka kono Falealea i ongo mea. Pakoutu i pe koe atu koe na fasi koni tena Falealea i ai tita. E koe whai fasi hoko atu e ma lopo. Pakoutu atu. Tuko e whaahai mire mila noa i a patuku aha mo whaake. E koe utalatu koe next time ko hanga poloka lo ua mo ua. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea. Koe ko fasi ena. Koe Pohiva koe ia e DJ koe sotiaka e vau hea.
tui peku o simeli no ngo me ani he ke tita o fatu loku malo e whaahi mai ki e mau platform. Kara kolosi mai he ki he ofa whai toko taha tita. Pea kou whakasio sio hataha ke ave ma ane Pohiva o kai ke fe'unga e mua taha e kau tangata koe mi mo kau whiwhine tita. Kou sio sata o fe'unga e mo koe tita pea mo mi. Ko you pea mo mi. Ko you and me are same. Ko ia, ofa whai toko taha tita. Kita foi fasi ia. Iau. Pakatapu moha o kakala, pekoha o fa'anga. Kaulea mo whakamata kisi I o pani pai toko taha. Auhia ai ki I wakani pakaamu pe ke o himai. Hoki I mali mai ka e pope ke umate ai. Ta ahine lea mai pe te ke tali nai ape. Te ke tali nai ape ka ahine asi e kukole. Pe iha pahinga tai mi pe te ke lohi mai ai. Te lau pe koha koula kua foa ki mei he langi. E mate pai mo ke HAU o si I ave ai au. Heku o ta e tau pe ato e hala mo si e kumau. Pakatapu moha o kakala, pekoha o fa'anga. Kaulea mo whakamata kisi I o pani pai toko taha. Auhia ai ki I wakani pakaamu pe ke o himai. Hoki I mali mai ka e pope ke umate ai. Ta ahine lea mai pe te ke tali nai ape. Te ke tali nai ape ta ahine asi e kukole. Pe iha pahinga tai mi pe te ke lohi mai ai. Te ulau pe koha koula kua foa ki mei he langi. E mate pai mo ke HAU o si I ave ai au. Heku o ta e tau te ato e hala mo si e kumau. Heku o ta e tau te ato e hala mo si e kumau.
Ka ia mate au mama o momo nyo ta uto e kita. Ta kos mai ke ta foi fasta olunga ko e toli fisi tita pea ai kona o mai. Toli fisi. TJ. Ko ia pe feta olunga como fasi. Tui pe mahalo o ki I motohia mai neti ko ia ana kori I he houani. Ka koutou pe
Ana, io. Whakat Malo ka te ko. malo pito setita ka tau tātuku aki ai fo'i fasi ko ni koe isa si e te kato kakalapa atu e maki mutolu kotoa pe all goes out to all our fans. Pe mo mutolu kotoa pe o ku tuning in pe mo hoa pe mo ofanga pe mo famalo atu. Malo pito. Ko e tautaimi ena ko toe mni te wawalu ki e walu he whiawhini ka kou whamalo whokeni ki a ana whiwhita kōri pia me i Tonga eiki ne ongona e tau mui e tau polokala mai he whiawhini magatunga i ngahi mau whakateknikale na e hoko pia pe whoke uhi laka na e lava pe o whakahoko e tau polokala ma ko ia houa pia mo o whaanga he whiawhini. Whamalo ato ai ke te koe e ana whiwhita kōri polokala ma whaka ofa pia pe whoko kumao ai pe mo e tau ki Malie mo e tau ki Iori i he e whiawhini. Kai ke kau whahoko whatongia, e whiawhini tau kau whataha, pia mo e kotoa e tau kau whiwhine i e whiawhini, ai au tau kau whataha, pia mo Valerie Puniani, ana whiwhita uri uri whatutu pō, pia whaka Michelle Harapio pō me e, pia mo ana whiwhita kōri, pia me i Tonga e ki mo kataki mo hūmai ke tau loktara noa, i he e whiawhini. Ko e anga koe tu e tau polokalama, o ka manaki whoke e tau kau whataha, pia mo Siaosi Sovaleni Pohiva, i he valo tolu noa, pe koe ofi ki he hiva i he whiawhini. Kai ke he oku lahi au pito e Ngaahi mea ko ia oku amanake ke whai ai e tau talatala noa i he whiawhini kau whiwhine. Kai whakamaunga pe e tau pōtala noa ke Ngaahi mea ko ia oku hoko lolo Tonga hoko i ho tau whanua i Tonga i he wikeni. Wike ko osi mahinani o o mai ai pe ki he ahoni. Ula ke mea ko whaampeke ki o ate ki o ngongo koe ni pa mo e tala monu ke kau whoa kotoa pe. Kau whoa kotoa pe tau te whitani ki lotofale pia mo whatua pele hake ko wakai hifu ka pili milose ko hau foke pia mei pele hake oku katoa ai Ngaahi tofi a ko ia o e tui pele hake ki lotofale o whakahoko enau katoa ngai. Ai a koe kotoa
o e ni ihi pia me i pelehake ko alaki pia mo e kolo i taha fotua, lotofua mo e kolo i taha i vavao o kuna wo mai o whakahoko e nau kahatuanga mo e eiki tui pelehake i lotofua. Ate ne tala manuka te mo tolu whatawange ke mo mao ha kahatuanga fia i ahoni o kulongo eiki hou eiki sia ho mau kolo i foa i ngahi ahoni pakautui pia ku lava atu ki ai ai sea ko ia o e komiti ai patoa ai kakai a whatai helo ki he kātoanga ko ia i foa i he weekend, i lele ia i he weekend. Kai ke e kau whewhine mālo mo e tau mao ai whewhine pia ku mauluk talavou au pito as always pia kai ke tau toi whakaloloa te uatu pia ka mo mai pe ki konga no pe whewhe hake ho mo aho i ahoni ana whewhe koi pa mo mehi weisite? Ala pita e Setita ko e wesite ne kulelei pe se ne o kuma uhalahi pe ko tu pe o ku tau inasta tau pe e uha ko ne ku to mai pe ka kulelei pe me ko ta pe me ma ta fa aki o ku kai ka me e Palemia Setita malo pito. Mahalo au pito e ana pe ke look well, fresh, au pito ho mo asi mahe whiawhini. Michelle, ko loi pena ke ngāwe he ahoni ko whewhe hake ngāwe, pa whewhe hake ho mo wheito. Malo pito e Setita, ko e tatao pepe a mo e wesite, uho uhai ahoni pe a kaneo ho ia ko e ngāwe ko pau peke whai e Setita, le nei pe mea kotoa he ngāwe, pe pepe foki ki he ke mau wheitu u, po mau whamiri e Setita, malo. Mahalo au pito e Michelle, vau whewhe hake? Malo Setita, e ko sai pe malo Setita. Fuaha uha ko ni, I'm in the middle of actually moving house pe ai hene pehe o ku hangi ko kai ke kau mo weather he ahoni ka ko enjoy e wene moko. It's very refreshing e fanongo ke pato uha meitua. Everything here is fine and well, and I hope everyone's well. Welcome everybody. Moi ofa tu malo Setita. Mahalo e vau, ana whiwhita kōri, whewhe hake, tonga eiki, ko tui pe longo kahatoanga pehe a manake whakaha, ai Palemia, pe koe pureanga fa'aua pongi ana whewhe hake. Malo pita Setita sai at pepe mi o tau motutupuanga. Nothing new from our island kingdom is ko tatau ai pe Setita. O ku mau uha pe aku ki yang e matangi mama alohi he whiawhini ka ku afu koe afu ia whakaututu. Koe tau wongonga te me tongani mo e teu whiri e tau Palemia Setita. Ko lahi ngahi o ngongo ke kau aku mo tau whiri Palemia. Ka kono moni mo whakatoa tau tari pe ke aha ko e hoko mai ai. Malo pita Setita. And also say hello atu ke tau kau whanongo malo pita. Ko ia, tari ki mau tolu pe ma loto whiawhia mo oni, i he tau polokalama ko e whiawhini, te tau hangatono lewa ki he tau kaweinga tala noa o e whiawhini, ko e tau teu whiri Palemia. I he ahoni, hoa e whiawhi, whawhawhua ke tahawa, tuku ange mai sing star saulala, i he ne pēsi, ko os whakahua tu e whakotu kanti te iti Palemia, ai whakafofonga tonga tapu tolu, ai ko Siaosi Sovaleni, ki he kala ke pule ko iau e Falealea, ko Gloria Poleo, pia mo e tokoni ko ia, ko toke tātua ne Vikilani, pia mo e whakaamu, ke ngā o e whakataha kotoa, ngāhi wāhenga toko tā whitu, pia mo e kau no pele, ki halilei maatonga whakaloko fua. I ahoni ai pēna, tau tu kuange mai whoke sing star saulala, ai whakamatala koe ni, koe toko tahaua a Siaosi Sovaleni, ai sake eke koe toko nima. Toko tahaua koe ia Siaosi Sovaleni, o kukau kia tonga tapu uluaki, ai koe kulupo ina Siaosi Sovaleni. O whakatatau, ki he pēsi koe ia sing star saulala. Grupo a Siaosi Sovaleni, tonga tapu uluaki, tonga tapu tolu, tonga tapu wha, tonga tapu ono, tonga tapu fitu, valu, uhiva, taha ua, taha tolu, taha wha, taha nima, taha ono. Aia koe toko taha ua ia, i he kulupu Sovaleni. Kulupu ko ia ai sake eke, o kia e toko nima, ko tonga tapu ua, tonga tapu nima, tonga tapu hongofulu, e ua taha, ni ua taha fitu. Nā tai hō mai whoki a eiki Palemia a Pohiva Tui'onetoa i he ahoni pē. O mai ene mea i ne pēsi Facebook o ki ai ene
Mahau pe te ui ko hane speech. Ai aku ni pehe tapu mo a fio ai o tua mafi o tau loto ngā tapu mo kingi tupo wono. La a o tonga tapu mo tahine kuini. Ta alu hifai whakatapu, osi ko te ngai whakatapu. O kou whawheta ki he tui o langi. Ko e kei la koi fie le lei a ene a fio kingi tupo wono mo e whale o haa mo heo fo. O ko kei melino mo to uloa pe mau lotai ai hau atea o e whonuani. O kou whawheta iai ki he eiki o tua. I langi tau poto he kei malo a Tonga me he kolona vai lasi pea kei viringia e fuka i palasi. O kou kore ai whainga Malie ni ke tuku atu e whakaosini. I he lakanga ko ho mou motua se vaniti Palemia. I he ngahi aho ko mali watu ne whakahoko ai e ngahi talatala noa aho mou kau fakafofonga'i Falealea ke Falealea ki he tu'unga o e teuteu fili Palemia. Pea o ki ai fia lahi he ngahi tala noa koe ni he koe Falealea, koe whale pe e taha, koe kakai pe e taha, pea koe lava eni e ngahi tala noa whakalotofale ki mua he whakahoko e Fili Palemia he aho pure lulu, ai a koe aho tahanima o Tisema. O kou loto ke utala noa atu ki he Fili Palemia whakamuimui he wanoa taha hiva, pea mo e teu Fili Palemia wanoa wataha. Ke whakamala ala pea halafononga ne tau fau mai ai na atokoni ki he ngāue mawhatuki o tau te watu ki ai. Pea o kei toko te ringa mai whoke ai whonua. Pea ko kei tuku te ringa mai whoke ai whonua ki he ngā weni. E wanoa tahiwane uloto lahi ai, mo e toko tolu he PTOA, ke mau vete ki ai whotu utu ai PTOA, ke to'o mawhai o ene a fio, pea mo e hou eiki no pele, pea mo rea ai pule anga, mei he PTOA he wanoa tahiwa, kai lava whotu pule anga e hou eiki, pea mo e kakai. Nā mau to'o whakafoki lewa mei he a Setita ai Falealea, ki miuti mai ka pau te mo... I wanoa tahaiwane uloto lahi ai pe mo e tokotolu he PTOA ke mau vete ke whakotuutu ai PTOA ke to'o e mawhai o ene a fio mo e hou eiki no pele pe mo lea e pule anga mei he PTOA he wanoa tahaiwa. Kai lava whakotu pule anga e hou eiki pe mo e kakai. Nā mau to'o whakafoki lewa mei he a Setita ai Falealea ai lao e ono ai ane whakahu e Palemia malolo ke alasi e mawhai o ene a fio tapu moia kai pehe ke hou eiki no pele. Koe faufaunga'i ia ne mau whakahoko i Falealea. Ne mau hoko atu lewa ki he whono whakafonua he wāhenga i taha fitu pe alea mahino mai e kakai. Ko e mau fie mau vivili ke tano e hala ho nau Ngaahi kolo. Pea mo e hala ki he enau ngowe pea mo e tanke vai ke nau inu vai maai he Ngaahi kolo. I he tau e ua ko hili ko kamata kotoa ngai fie mau vivili e kakai pea ko e Palemia fonua ko e fie mau vivili totonu pe ia ai kakai. I he te teke he fili Falealea wanoa wataha ne mau loto taha pea moe kapineti ke mau toe kore ki he kakai. Ha whainga Malie ke whakafoki mai ki mau tolu he tau e whākoe ni ka hoko mai. Ke whakakakato e langa whanua ni oskamata i he tau e ua ko hili. Ne u whakalea ki hou eiki no pele pea nau pou mai ke hoko ate ngau e langa whanua aia ne oskamata. Pea tokanga lewa e hou eiki kapineti ke whau ai palani ngau e ke he tau e whā ka hoko. Whakatatau ke whia mau vivili a kakai pea hifoaki e mau palani ngau e pou ono i he mahina ko sepite ma ke mahino e mau pou ki he pule anga whakatu i whakonistu tone. Pea mahino ki he kakai ai tui whakapolitikare mo e palani ngau e o ku mau tu mau ai. O ke kai ko e whatu whanua fo au mo e system fo au hange ko ia ko e PTOA. Ka ko e hoko atu pe he whatu whanua ko os whakatoka e tu pou uruaki he tawalu tolu hiva. Ne mātoa ki mawhana mo whaitaha e mau ngāwe pea ni upehe te mau whanonga mai ai pe i he lau Malie ngāwe whakataha mo e hou eiki mo e kau whakafofonga hu fo au mai i he tauni. Mea pango, kana ikai. He koe mahino pe ola o whiri he aho taha walo no ve ma ko mawahe ni ihi he kapineti ke nau whaupure anga fo au i nau tolu pe. Kai riaki e mau tuku pā, pea mo e mau fuakawa topu tapu, pea mo e kakai. Pea ne utoki ilo ai tā ne ikai mo oni e mau tuu whakataha, mo e ngāwe whakataha mai he mahi nai ne whā kua hiri. Ono whakakakato ai polo kalama o ngāwe, na e kamata mai pea me he tau e ua kua hiri. Moni pe lea o kutaka, kua kehe ai hakenga o e tau, mo e hifonga o e tau. Kaneongo iana e kai whai haho haa pe te kiki ai, he o kai whalala e tau ngāwe ki a tangata, ka ko ia o
pule au niu he mea kotoi mamani pea molangi. Pea o kupuri ai a mui koe ofa ai o tua. I he kutala noa mai kau fakafofonga'i e nau hu tau ataina fo o mai. Pea mahino o kumaulau Malie tatau ke pou ai langa fonua. I he fe'unga pea moe fa'unga whakapuleanga ke kei puke ai pea ngau e whakataha ai hou eiki pea moe kakai. He koe whare pe e taha pea o kufu mahau inga ke whai a ngau e whakataha ai kau me mi pa e toko ua no e kakai pea moe hou eiki. Kau ki kai koe toko taha fitu pe ai kakai he koki nau tolu. He koki mau tolu ko tuku mai ki ai e whalala tu pau wono pea mohono kakai. Hire mau whaatala noa koe ni ko osi mawahe foke ai konga lahi au e kabineti ne mau loto taha ai ke fuatua ai sake eke ki he lakanga Palemia ko ho mau kantiteitia. Ke ne fakafofonga'i Ngaahi mea o ko mau mamahi he whiri hatoko taha ki he lakanga mamafa koe Palemia. I he mau tui ko ai sake eke o kune osi mau mo Ngaahi nau ki he ngau e mamafani pea te mau tokoni ki ai aki ho mau lere i taha pea mo ho mau tōku i ngata. Kai lava ke hoko lere i ato i ngā ue ne o skamata he tau e ua kua hili. Pea koe ngā ue ia o ku mau kei tuu te ringa mai ki ai ke mahino e whakakakato. Koe mea mahau inga i taha ke te au o ki kai koe mawhai ka koe whakahoko e fia mau vivile a kakai i he fe'unga whakapoto taha na e tō wholofola mai ki ai tamatui i he fe'unga e kei malu melino mo mau lota ai ka HAU o Tonga. Te ungata pea me iai ne o toisi i pe o ko keitoa e whangaki i mea heni ke o ato. I he tohi ko ia. Ka koutu i te ungata mea he koe konga hoko o ki kai ke fuuloko mahau inga ia i heanga e ku wakai. Aia ko e mea ia ai e ki Palemia. Na tukuange mai i he NPC i he ahoni. Kai Ngaahi mea e lahi o ku lava ke tau hanga pike apu pea mei heni i he Ngaahi talatala noa ko ni uloaki pe koe haka e palo Palema e ki Palemia pea moe patoa. Uloaki a ui ua koe fo i lao ko ne ono o ku ne pehe koe lao ke tau mawhai mea ni o ku te eki ai ke i lo i he e ki Palemia na e kau hono pou i pea o ku i kai ke mo oni e tau mawhai ko ia. Koe tolu ki ai o ku mahalo te tuka tia ka te Kemou tolu Kemou toko o mai peheanga mo whakakaukau ana whiwhitak uri whatu topo kataki mo au ke kamata i mai e tau pōtala noa koia e he whiawhini koe angai ne tuu i he Ngaahi kau fakafofonga'i pea mo e ai holoi whopeni mei he tolu ai kantiteiti whiri Palemia ki he toko ua pepa koe na kua stukange mai sengstar saulala ai ni ihi koe ki he koe hau eiki nopele te kai ke mahina whitu koe ia au nau te nau poupou ki ai. Malawa pita e Setita, pea kokore pe ke whanga pe he tala whakini ka mata ke ngā we anga e whiawhini ka lau ke tau tala noa i he whakaukau koe ni. Koe ka mana koe ke tau sa ke whiri Palemia. Pea o kou mau inga ia pe Setita ke usio ke tohi koe ni nai whaihono lau mai. Pea me he Palemia koe ni ko mahino ko oku ikai ke to e kau ia i he kantiteiti ke he Palemia. Oku ata mai Setita i he tohi koe ni, oku hange oku whio ai be oku mixe Ngaahi mood ke he. Ai oku ke te au hange oku mei talato pe alwhataha pe mo ene lauto mamahi i he ene ongo i koe oku ikai ke to Falealea ia e ene kau kabineti koe e tau ko osi. Ke tau Setita koe mea mahu inga ke tau hanga o whātoranga i heni. Ka pau na e mahu inga ia pe na e whalala ene kabineti kakato ke ene whakakaukau koe tangata i Palemia o ne pehe koe mea koe nei whia mau he kakai koe langa e whonua aki ai tuwhatanke vai pe moe tanu hala pe ke tau Setita o te whawhihu ia e awia ai tawha aki ko ia mea ni koe whai maa wiwiria ai tangata Tonga pa mo whiwhine Tonga na i whai nei ha ane savea i he tau ko Malie watu ke ne hanga o ilo i koe hae loto i kakai o e whonua koe hae mea o nau whaam ke ai ihono puleanga koe kapana tau whatongai o kune hanga o whengai ke justify mai ka tau tolu na i kai ko ane whia maa o mawhai ka au mahino ka tau tolu i he ngā unu holo koe ni koe mea koe nei whai he tangata e Palemia ki mua ki he patoa, koe ne o ku whoki mai a riu ngā ua tiki ai. Koe tau set koe ke ta whako i nisi tena, ne hanga ia trash kotoa ai ngā ue ai patoa,
lolotonga e ne hoko koe toko taha me mipa he kapineti, i he taimi nai pureanga e patoa, pe koe taimi koe nai pureanga akilisi. Na e ai e ngahi ngā oe maango o ngai ana e whai e pureanga o akilisi. Koe hana e kai ke hawa o whakamatala mai pena e whoke ne manatu, ke taimi koe na e pureanga i he pureanga o akilisi, ai whainga a akilisi ke mwamohono pureanga, ke tā puni ngahi matapā ko toa pe o mama i ki tua e tau paanga, kai whainga ke tāna ke hasina e pure ai whonua, ko hui na e mahino ki ai, o kulahi e no mga hi tawhaaki ko ia. Pe a koe uhinga lahi ako o kumele mo i whai a e tau, a veliu e tau paanga o aluhifo maulalo au pito ko hi, koe ngahi tawhaaki ko ini. Pe a ko ia na i minista paanga i he taimi ko ia. Ko taimi koe na e hoko mai ai koe ke patoa, koe hana e kai ke ne whakakau i ai fo i whakakau tatau, ai no hopo mai mo ia mai he ne tohi. Tokua ko hopo ate e ne kau me mipa ana ia e ne kapineti o nau mawahe ki nau toru e ke tawhaaki koe, kai ke whenga ke whakaau e nau wiso ne pia mai langa ngā au e na nau o mai o whakotu i he taimi na nau pure angai. Ko eni, o ku whoki mai e whai mea tatau, pia o kai ke maia ke hu mai o hua i mai hono mamahi hu whangai whakatapu i he ope o tala mai ke kakai a ene loto mamahi e ne kau me mipa kapineti e nau mamahi a nau tolu kai tukuange ia. Ka koe whakaori taha ai ta whako i Setita. Ko ene o i kai ke pehepe koe mamahi koe ka oku kei kantiteiti Palemia. Mara ke mama o koe hina i whie mao whoke fo i toko uai ke whakamooni ko hi ke me mipa ke hoko koe me mipa oi ke kantiteiti koe o Palemia. Kera mea kana hoko koe fo i toko taha pe na e whakamooni ke pe kai ke te aha fo i toko taha. Pa neongo e rewa e au tu'oenoa pa de pehe mau sai ke foki mai. He ko hi koe vai ua hono pure anga, una wo ka tona toke o whakaukau ke langa ha pure anga fo o. O kune tala mai e ka tau tau pa ne justify me ka tau tau ai pango o hua hu whangai whakatapu, ai whakarere pure anga koe na e whai e Palemia koe ia pia mono pure anga. Koe mea ko sata Setita e tafa aki koe ni. Koe mfo i poini pe nia tene tuki mono nofu aki tokua, ko hike whenga e ange kakai, ko huke ne ilo koe o kukau e kau patoa he tafa aki koe o toko tahaua koe a Sovaleni. Kai ke hao nofo lea mai pe ihe ene kau me mipa kapineti, kai hao ia o alasi ai whakakau e patoa tokua koe to'o mawhai. Ko taimi ke ne whakatatawhia te fufo i loi koe atu ke tawhaaki, he ko mama kakai e whonua. Te ak mahino ka te tauto Setita, o lue atu pe patoa hangi haki i whonu, ngari te na uome na to o mau hanau portfolio he pure anga koe ni ka hoko mai. Kai ngā unu mai ia koe Palemia, o hi ia o whakamawhanasea he tau e whaa koe ni ka hoko mai. Pea mahino le ka te tauto, koe Falealea ko hono Falealea ia, a ene u hoko mai koe ni. Pea kia te au ia e Setita o ko fia au, he mahino ka te tauto he fo ngā unu holo koe ni, neongo te kai ke tau ilo koe hae mea o hoko ki he kau no perene o wai pe tau ki whakarika ki ai, ka tau nofo peeni he fo i toko taha fitu koe ni ai kakai. O wai whaka whainga pe hau koe ke nao lawa e o whakotu ai pure anga e fo i toko taha fitu. Ka pau te tau nofo whakarere o whakakau ke fo i ngā unholo koe ni. Pea mahino ka te tau tolu, neongo na anau pure anga he tau kōsi, ka na i kai ke tui, pe na i kai ke toi Falealea ai sino ia o Pohiva Tui'onetoa, ke whai ai hato whakakau. So ke tae Falealea hono sino, o ku aloe vai ua ia hono pure anga, o whenga na toke nau whau ha pure anga fo o. He, pia ka matare ke tau se tau tolu ngā ue me ake kau tamai koe, ai ngahi principolo ai patoa, ai ngahi visone koe ai patoa na tau whakaamu ki ai. Taim ko kutala noa mai te ita pulo ka, kutala noa mai he ata ki tua o ngā ue. Pia tau pe, tō atu, koe ilo pe principolo ai patoa kai whahanga kehe pe me ai. Koe taimi pe o te whiri pure anga, ko kamata ke nau lako mauloto. Mona lea mai aki. Pake te au whiawhia au pitau ia ai e he kusio ko o kuiai ha whakakau ke to o mai e principolo ko ia o whai aki e nau ngāwe. Ka kia te au Setita o kuau whiawhia he lotolahi a Sovaleni pia moe konga hono ai puleanga ka ke nau mawa he. Ka uhi he nai mahino ke te tau tolu ai i kai ke ngāwe aki he tangata i Palemia ai ngahi whakakau ko sio ke kakai e whonua.
ko hono puleanga, na me na tula whakakomiusia ene hau koa ana. Ko whenga ke o mai pe ke ma mo ui pe ai e toko si. Kai ke ngā tai, se o kai ka principal wha te mukalatia ke whenā pasi pa mo whakakaukau o fukuonga maama koe nuk tau turifua ke ai. Pea hau pe ke o mai pe nepotism na ai, conflict of interest na ai. Pe kai ke ngā tai, tangata italahi moni mo si o lalo moni. I he taimi koe na i ke hoka koe Palemia. Tau sio ange he fo ngā unu koe ni, ta aki au pito pe ia mei he tu unga Palemia, os mahina ka tau tau. Koe tu taimi ni, kai ke toi Palemia ia. Koe tau whanonga koe ni maha e ose a pongpong me pule lulu, pea tau mahino i lewa, ta koe more au pito ia e whanalaanga. He kai gaha ne portfolio ana. Ke tau sate ni toi whakarere ha whainga potu ngā ue. Pea tau pehere mas. Koe, hangi koe lau, koe tai e oko atu. He koe ki fo i lea Tonga. Koe piko i kumai na e ai e aho pehe. Na e aloatu koe patoa i ho o mawahe. Na e hange koe hafu tu i koe ma manfuripe. Na i kai ke toi pema wahaua. Fefe ahoni. I kai koe ke i lava ko ke tuu mai, ke hau justify mai ho loto mamahi. Pe i kai ke omi hau hinga, ke hau koe mo foi uhinga, ke hanga tā palasia ke patoa toku'a. Ko enau o kihe ko to mawhai. Ka ke teo Setita, o staimi ke whakailo ke tangatai Palemia o e aho ni, tukua hono whawhanga ake kakai e foi poini ta e mahu inga ko ia he i kai ke mo onia. He ku mahino ke hako hono puleanga, o ona ia ai principolo ko whai kai turifua. Ko hia ona hangari akia. Pena o mena toke ke whengai, ke lalaka whakataha, pa moe alu e kuonga, ta Ngaahi whatafa aki o whai totonu, o kai ke taha ensinia e ngai tafa aki koe ke nehanga uesia ai mo ui e kakai whakalupua. Kai ke te whau halao palapu hu whakai whakatapu, kai ke te whai ha tufa whakalaione, o kai ke te whai ha wahe tae tau, pea ko ene malo loko, e ko pehe se te mau fe'unga o pito pe ene malo. He ko ki ia hano api, tanke ia whiha, ko tanu hono api to e tanu mo konga Akilisi pea, ko sata se te tawhako ia, tā koe puleanga tuwhatanke, mo puleanga a tanu hala. O koe ki whima e kakai, o whima e kakai puleanga whai totonu, puleanga wea hano kakai te nau lava whakarere puleanga, ke inasko toa kakai e whanua, i he koloa, e koe tuku hawa whanua Setita. Kau ngata tuai kai, tupat ke kau tama koe se tamau. Oia, te whakaosi atu malo o pito ana ho lawe i mai o te whakakoiaka, te whakaosi atu aki konga tohi koe ni e ki Palemia ke tau mau katoa pe. Ko ngai hono ua. Ko te whito i tui whakapolitikare ai peki, pe koe puleanga ai kakai, o ku mahino koe puleanga ai hou eiki mo i kakai. Ka o kai ko ha puleanga o ku tuku e hou eiki o ku tuku e hou eiki ki he tawhaaki. Hange koia ne whenga ki ai puleanga ki moa. Pea koe taimia ne i kai melino mo malua e nofo ai kakai he whonuani. Pea whanau i mai e ngahianga ta e whangaapa ki he kehe ki he hau o Tonga pea mohono kakai. O koutui e i kai te tau whakakau lewa ai patoa he puleanga fo'ou te tau whiri. Te utai la e te ki foi konga koia. O koutui e o i kai te tau whahei kai, te tau whakakau lewa ai patoa he puleanga fo'ou te tau whiri. E i kai ke whakapoto ia. Koe uhi, koe Ngaahi nunua o e whatu whanua fo'ou, kua whaiki ai lawe i olunga. O ku totonu, koe Ngaahi sea o ku whakakaukau hataha ke oange maae toko tolu patoa, o ku totonu ke toe tānaki ke Ngaahi portfolio e o atu ke inasi o hou eiki ke ne whakapoto taha hou eiki, koe ne whakapoto taha ia. Koe uhinga e ku poupou ke he whakatuu o aisa ke ki he lakanga Palemia, koe ku sio loloa ki he kahau, ke whai e whetongi fuka o kou kei i loto, ke ulava o poupou ki a aisa ke pea toko nii, e hoko lele iatu e ngā we. Kua whainga taa ke whetongi fuka, pea moe ni ihi kua mawahe, he kua nau o si mawahe ki nau tolu. Hou eiki moe whanga toko ua Falealea o kua whaamu te tau lavai ai pole maho ingani ke tau poupoua ai lelei taha i ha loto o ku mounga a ke mate maatonga ka koe loto o ku toa ke whei lau i hoto ki ta moe lele nou ka te sio ke lele nou loa pe a
whakaai e nofo meri no a kāinga i he malo e pule anga whakatu i whakonistu tone mo e pule aha a mohe o fō. Koe lava ia ki ko ngā tohi. Pea koe ki koa ngai a koe o pehe ke tāna ki ato. O kou tuhi au o ki ai loto ia o e ki Palemia ki he kau patoa. Masi, o ko sai pe ai si malolo atia e Palemia koe ni o malolo au pito. Koe mea ko wongo i si mamahi ho nau Ngaahi ho ai ka ke nau toi vahi ti e he foi tau he wha koe ni. Koe Setita pun lahi. Koe foi mo ni. Ko ia katau ki kolosi vai he kia Valerie Puniani pe ko hani lave ke o seni pe Ana Fifita Koli pati to kolosi at kate ko Michelle ki whakama apo mai uta whaaki ko ni. Wow. Malau vita Setita o ko takatoia mo mari heku whakaori ia ku hange ai whakatalanoa ia ai Palemia malolo ko tupe ko ne ngata anga ni Palemia ma ne whaifatongia neongo ene kei hoko koe faufafonga'i. Hange hakaure ka, hange ene mamahi mo ne lau sivana e break up mo hano so, peko hano mari, peko hano ha. Ene, ne ongo i foki more ene maangangako, kono mo oni e tau siot ko koe ki ai. O pea nai mei sai pe ia kako ne toi launga ko ki toi lave ko ke patoa. He's very bitter e te sio ko koe ki ai. Ko ngalo hono mo ui ngalo, na e kai ke mei pani he Falealea o Tonga, kai malo mo ene HAU o noe mai mo i kāka o heka he waka patoa ke la vai ki loto. He ka pau ne tu tau ataina, hange kon ko kautama kon ko sova mo mea, heka ke te lava, he ko tōwhia ne atem ki mua mo kai ke ne lava. Kai ke manatui e Pohiva, ko e malo mo i patoa ke pani he Falealea o Tonga. Mo ui ngalo, pia koe mea pe hoko he kakai ko o te whenga Malie, ka nau toi o, nau toi ria bite the hand that feeds you, mo ne lau e kaupalangi. You do not bite the hand that feeds you, he koe mea pe ne hoko. Ko hono strip ko toa pe ko hono whakawete vete, ange koe tu koe ne taimini, koe foi tau te ama mawha koe hanai. Kia te au koe fua ene au kai, fua ene au kai. Ai foi mea kono hoko ki ai koe he taimini, pia ku taka whakaori. Pea kai mo ke alu pe ia whakamalo mai ke kakai i hono term aia ene hoko koe Palemia shortest e tau pe ua. Ka toi hau ia ke tā mai ke patoa. Koe mea koe koku tau sia koe ki ai. Uruaki. Nai ka mata pena ne lava he ne lava ki i koe patoa. Ne lava ki e patoa, pea mu me iai koe mea pe koe hoko koe he taimini. That's exactly what happened to him ke ne mea koe na e mu mo ki toko fia o na wopi piki ke kau no pere koe uhinga ke nau whao pure anga fōu. Koe ha o ku toi hau ai o launga he taimini. Ko ho toi vare lau mai o koe ke lava he Palemia koe ni e Pohiva Tui'onetoa Siaosi ki he ene mea na e whai ki he timi e patoa. Koe atu koe ni o kutoe ko ilo e awia pe sai pe ka fakafofonga'i e patoa hena e ospe pa nau Fekumi na tol ke pati e patoa o tanguta. Pena e anga fefe ka tuka ke alo pure anga ke alo Palemia ke anga hange ia ke whakataimisi i pehe'i pe ke toi mamahi hange ia o 10 times worse ia me he mamahi kone a kautama patoa i he enau split e Setita. Kai ke ngata i kone alo atu pe ko ia ne whakata aonga i ngahi project i kone na osuko tutu he pure anga koe ki mua. Ai society koe ngahi mea koe ia. Ne hanga whakatae o ngai mea kotoa e patoa koe uhinga ko hoko ni hange ia e ne alo ana pipiki ke kau hou eiki ke ne hanga ia tamate ia. Pia ne hanga recruit atu ai criminals ke hoko koe minister. Koe toki Palemia ni he historia Tonga ko iai ene minister ko ngawe pōpula. Koe ngahi mea kau ki te tau manatu i whikau aki koe pia mo Pohiva Tui'onetoa, o koe ke fuloko iaha me ai e positivi. Koe tau sia ke halo tamate society, tamate i ngahi mea kai ke tokanga ke langa whaka-ekonomika, kai tokanga ia ki he tanuhala. Ko hano uhinga, ke ne recruit atu ai e ne kau kengi. O ange contract e ne kau kengi, ke nau bahe. Ko haina e benefiti e fu tanuhala koe ni, pia mo project i koe ni langa whare, me langa whare malolohu, whangai whakatapu, na e hufi mo hafua. Ko nau tolu pe mo ne kau kengi ko na o anke ngahi kontreki o na nau benefiti ai. So ko ngahi mea ko talano ke ngahi mea ko ni e kau fefine he ko me ani te neongo i ko ne alu pe me fu mafai ko Palemia
o hala au pito he ko fia au he alo majority ko ni ko fakafofonga'i kakai kia sova. It's about time ke nau alo tu whakataha ke whai hanau. Nei kai ke momoi mai ai right ia koe ni pia moi mawhai koe ni ke toi whakafoki atu pe ke kau no pere. O ku sai pe ia he ko os mahino pe unau kau he Falealea. Ka koe ne foi no kon hange ko hatne ki whakaheke e ne ki tala noa koe pure anga e ne kakai moi no pe moi ka moi hou eiki. Koe fumea ia ko ia ko katoe fumea ke malanga i mai ko os mahino pe ko tau society o ku tui hou eiki pe kakai. Ko tau tala no pe tau mo tau ori ia mo tau Malie ia pe tau i taimi ko tau fanonga kai ke ne tala noa ki he ene fu nofo o kai ke alu pe o alu rei ka to no foi ke ne to hanga e ia o to ta i mai patoa i lo pe me ko e to fo ha ke no to ta i fa fo ke te patoa ka hori mai pe he ko ene me pe ko ene fra matala pe tau fra matala sa ne fra matala me ke patoa ko o ha ka ka fu lo ko me pe ko nga we ma onga e patoa ko ha we ni alea ka ngalo ai ko nga we ai Palemia malolo Akilisi Pohiva ko ene ngā we maongo o ngāna ko ne lava whingā i ke maha mawhai ke alu hake hakakalahi ange ko ia o Palemia. Hataha me he commoners o au ke tu'unga ko ia o i kai ko hawhiri mai e hene awhio me Falealea. Ko ngalo le vai ko ngā ue ia hei kai ke ne lava i e ia pe ofi atu ha neki ngā ue ana mo aneki langa fonua ko ho menchini pena e langa ko hai mo koi ko ke huha ke pe ospeta o eta ki ova peta e taha ko tu ho menchini tu ho futange vai e fitu me arere fiha mo fu ko na yanga fe pe tau pehe tato ko laka hau vahe a ko e ia Donald Trump mo me ana nau Palemia mo nau Palestine i ngai fonua la lahi anyways e ka sulfevine ko fie ko fu ori ia au video he fanongo ki tala noa ko ni ai Palemia malolo he kaya ha me te manatui pe ga me te manatui fe ka aki mo Palemia ko ni ko me pe ko manatui physically ko sio ki ai toko toko holo everywhere. Pea ko ne foi ngā ue ku teke sia ngā ue teke tau sia tato me muri ni ku ofa mai hala ke mai no ko atunga fuketa tanu whakavahenga hiki me vahenga ko hi whakalaka ke vahenga ko ai koe ke tau sia tato ria ko ha konga lahi o e whonua ko tanu ke asi pe ata mai ki he tau sia ta atau tolgan kau tonga ko i muri ko me pe tau sia ki ai na e tau maari mai ko he ope ko e hufi fangi fare malolo pe ko e fangi fare si ko e mea pe ia heka ke to o ia mo tau me tau memory e tau sio a tau ke mea ko ia whaka mea pango ia he ne nofo pe ta mai ke patoa kane i kai e patoa pe he ni ke ela tu pe ha ngā ui whare paanga pe ko ha ngā ui hawhi tu te ke ofi ko ki nge ia ko ina ka kono sai pe he ko strip ko me iai pe ko ha ko ki fakamalanga mai ko na o te ka wi no ene e ia ka kai nga me ka kai e fonua he fanongo atu ki ho fakatala noa ko e foi talato ko ngai me ko tala mai ko talato ko me an ko tau ko talato mo ni pe to e lave ia ke ka fakafofonga ko e patoa na to tolu pe ke wana ia we fakapo ho ha oloi ko hai mo ko e fai fekau ko ke ha olohi aki e papiriki ko e lao e ono ko e to e mawhai e tu i talo ho mui holo mo o hoko ko e kandidati mo o poupou ke patoa te eki ke tu o taha na ke a o Palemia te eki ke pehe mai ko e ni ko o alupe ko e ni ke hako ani ke morenge ia mea ko e ke ilo o ku pango ho ngahi ngāwe ko ke tala e ko e na fe'unga patoa. Na ke toki loi ha ke pe Pohiva, na ke toki loi ha ke pe ane uhu. Ai foi loi ko ia, pe ke pehe ke pipiki ai, ko hai e toi tu ia ka ko e tu ko ne taimini. Kai ke he kau fefine, te ngata me ai, he ko ilo takai pe rau, ni ka tok foki mai ka tau hoko atu. Malo. Malo pito e vale. Oku ki i mate mai ai ne te tita ka taulere pe ko hika e toki whenga tita ke hu mai. Michelle ko e
Io, ana kori ka tak fa mole mole pe. Ko e hange ko tohi kun kona tuku mai o klahe ngai poini e fe mau ki tau tala noa ai. Ai aku o tau siani ki he hu mai kona tanga tai Palemia o kulahe apite ngai mea une tuku mai. Ai aku ne tuku mai ai mole ko ni pe ko Palema ko ne mawa e wa hano puleanga o fotu puleanga fo e kau tama ko e pe kai ki ngatai o kune o mai ngai poini fe kau aki pe mo e fa kau to kua e patoa ke to'o tokua ai hau eiki pa me he Falealea o Tonga. Koe kutoki fanongo eni i he poini ko ia e anakori, pea koutui pe i ho mui mui holoko i ho tangata eiki he ngai tau ko eni o ni whanonga mai ko eni i teke o whakaukau e democracy i Tonga. Na ake whanongo tō taha pea o hange koe tau kau whanongo, ko iai ha whakakaukau ke to'o e hau eiki pa me loto i whare whaulao e whanua. Ko hi ko foi fa'unga ne tau funanga mai moe pa ok mahino ke te tau tolu ko tau ngahi social status ko tau tolu ko i he fonua o kutu i hau eiki kakai. Pea aku o paupe ke ia i te pire hau eiki he loto i whare whaulao. Ka koe fuafua taini eni ke tau whanongo ai o kuhu mai Palemia koe ni uluaki koe to'o e mawhai. Ua koe whakaukau to kua ke te kei ai kau hu eiki pa me whare whaulao i fonua. Ai koe tau sa tuku ongo whai tuaki ma mawha au pito ene o tuku mai he tangata i Palemia. Kai tukan mua ana kori ke whakatara no mai angi. Pe ki ho whakakaukau au o whakatatau ki hongo fuko. Kai ke ngata pe ene to mawhai ene awhio ka kua toi tānaki mai ene pea moe kau hu eiki. Ngari o kune whakaukau e kākā ke kau hu eiki. Mahalo fe'unga ai toko tahani ke nehanga o manipulate ata mai ho eiki ko hi ke nau sio koe e malawa ke nau loto mamahi ke foi tolu koe nai patoa he tafa koe pe nau nga unuan ki nau tau ke nau whaupureanga. Oku tala noa mai tau te Palemia he fukuonga mama o pito tau lava pe ke tau sio atu pe e ne whata noa ilo mea koe noho. Kai tukat ana kori ke tala noa mai ange i he tafa koe a malo. Malo o pito e ana mau whainga Malie pe aku first of all ana koe mea koko wakai atu ki he mea tangata i Palemia oku he's a little bit confused. Yang koe wakai atu ki he tangata i ki. Mahino ki a te au oku peke lava e he tangata i Palemia ia ko e ni o tari ai halanga be mo huunga koe e hoko atu ki ai. Kau foki e ana ki he whatalanoa ko e whikau aki pia mo i patoa. Koe ke ha. E taimi kona huha ki ai toko taha koe ni e ana o Palemia. Nane osi lea aki pe e ia i he ngahi social media. E ne whenga koe ke nihanga o tamatei ai ngahi ngawe ai patoa. Ai ako hono mo oni ai ngahi ngawe koe e tangata eiki Palemia malolo. Ka foki e whakatalanoa ki he tau ua koni ne whai whatongia i tangata i Palemia koni. Ko mana ki he taimi kona veteke ai Falealea e ana. E veteke Falealea pea toi whiri mai pe kakai he kau fakafofonga'i ai tangata ki Palemia malolo ki hoko koe Palemia. Pea mahino lewa ai sino Falealea na ihe tangata ki Palemia. Ka koe wakai atu koe ki ono fusi aki whakaauriri pehe'i o tangata ki Palemia koe ni mahino lewa ia na sivi ia i fo tau ua only 2 years of his service. Na kai ke Falealea ana. Koe mea ea koe ku Malie aki ene pehe koe he Palemia koe ni. O ku whenga ai patoa ki nau hanga to'o ai mawhai koe o tui. Koe toka te aline koe pia mo ngahi principle koe o patoa e ana. O ku ngawe ake koe full principle whakamamani lahi ia. Pia koe ngahi koe principle whakaluku fua ia. O koe principle pia ai patoa. Pia o ku whakafolofola to begin with. Ai ngahi toka te aline koe ni pia koe ngahi principle koe ni. O taku koe principle pia ai patoa mole ke mama o ana. Ko wakai atu ki he Palemia ko ni oku whakaofa ia he tangata ki Palemia ko ni kau whewhine i he tuunga whakakaukau oku iai. Ko oku mahino ke ware mo poto iai ai huunga koe fo i lao e ono. Ko mea pe mahino mai ki hono tau la vei ko Pohiva ai to mawhai o tui.
o ku konga pe ua uaki o ku futa e mahino ki ai pe o ku vare pe whahatulo patuloa pe koe ua o ku ne fumatu aki fie vare loi pe ia pe pau o ku i kai mahino ki ate ia e foi lao kone ono a futa e ngari le vai a ke tau sio atu ko to taha ko ni o ge hano mata i tohi ko futo ke tai e ka fifini pa ku o hanga hene foi fie vale loi ko o holoki hono ngia pe ku mahino mai ai o ku kovi peno lo to ona ia ke patoa kono mo oni ona ia pe ku hahanu mavale pe ku o ku hahanu pehe ku lava ki ia e kabineti ko o si pehe to kua nei na Ngaahi palani pe mo na Ngaahi fua kava ka ko ngalo ye ia i tangata eki ko ni na ni hanga lava ki ai patoa pa ngoni lava lau pe Kama is a female dog pele tau ai ki tangata eki ko ni e ana ka foki ki ho whakalave ko ki ho lave ko pehe ko o ku to fe'unga patoa ke to ai man o ku whakakonisi tu tone ai angeia ange ke ka ho eki aki hona Ngaahi tofi a e ana pe ke la matai ke ne hanga lave ia ta pa aki ko ia ke lava to ai kau no pere pia mi fo i te kau whakonisi tu tone ko ange ko i matinau tolu e ana ko hange ko lau ko lave ko ani nai ko taha pe ni Ngaahi matapa ku mai ai tangata i Palemia malolo tau pepe tau tangata i Palemia malolo ko osia he's finished ke ni hanga manipulate ake ata mai ko kau no pele pehe e to mo nau fai mo nau Ngaahi mafai ko ia pe mo nau Ngaahi sino ko ia pe me he lotofale faufaua ko to fu fo i loi ta o mie ni ta anga fe ko pau ke alea ia i he fale faufaua o ku konistu tone ia pe tohi ia he konistu tone white and black ai ka ho eki e ana ka ke to lave mai ki ai malo pi Alo pita e ana koli. Ya ko mi mo na fika pito foka e firma kita tokanga pito ke ngai afata no ko ni ke lava kita sio ke ngai Palemia ko o kos e afata no ko ni ko hi ko tonga pe ta tangu to kuma o ko instituto ne Tonga ko ho mai tanga e Palemia hange ka te tau tolu o ikai ke ne ia ngai ku po tau ko instituto ne o ikai ke ne hange afata ngai pena e hoko Palemia ko ne ma uloto ai ku ko to pe ko instituto ne mo lao e fonua ko fata no ke hange ko ni ko taim ka nai pule anga ina na fata na to ngai lao ia o ku hange apu ne hanga ia o wesia ai tau ko instituto ne hange ko lao ko ni ke social media o kune hanga ia o mau e kupu tau kuni sutane o kune o mai ai ka te tau toru tonga ai tau ataina ki tau lea mo tau tohi mo tau pulusi hame e he tau whakakau a kai tuku keheange o kai pe lao ia koe lao i kowi i mahafua ai au nau nofo nau tolu ia o sapu hake pe ki fu i whakakau o lao e nai whakutu he kuni sutane ke whakaata ki tau tolu. Ai mahino mai le vai ka te tau tolu na e hoko ia Palemia au te keke ne hanga ia i loi ai kakato ki tau kuni sutane. Hangi ko ne foi tuku aki e ua koe ni, o whikau aki mo toa mawhai ni a Fiona, ma whaatala noa pika e mo piweni ki mua. Ko uhi, o kai ke malawa tanga teik Palemia ke ni lau e tau koni stutoni, pea ne ilo me ai, ko taimi ko e hawai o tuku mai ko ia pe ngari vare. Ko uhi, ma whakamahino mai ki ka kai whonua, pea tangutu mai mo ka kai poto e ngai tawha akeke, te nau sio mai te nau peta, ko tanga teik ko e nine kai ke ne ilo mea whikau aki mo koni stutoni. Ko eni, utoi tau mai eni, oku na e whau he pata kua ke akahi pe tuku atu ki tu a ho e kipa me whare whau hao. Ko te fufo i me e taha tau pehe, oku fu ngari vare, he tohi o stohi i mata a pehe tau kuni stutone, mo i Ngaahi mea ko tau whika akipa mo e Falealea o Tonga. Kai ke e Michelle, ke tala noa mai mua, i ha mea pe Michelle o ke pehe o mahu inga ke te koe ke tala noa mai ai he tohi koe ni, ko uhi he mahu inga o pito ke tau whakatala noa ki ai. Pea ko koe ko o ke tohi mai tala mai pe lara ke tā mai ka takwa mole mole,
ko telefoni pau pe fai pe ka Setita ko ke lava o ho telefoni e tau polo kalama ka ko tu tai mini ke malava ke fai hata mai he tai mini e Tonga Ngaahi e tita ke neti pe ka lava e tiki malava le ke ta mai ka ke tuku mai pe ha fe'ui pe ko ha o fakakau ke tau talanga ko hi ke maulava ke mau tuku atu moia e feafini he polo kalama ko ini kai tu kan mai fanga Malie ko ni miso ke hanga o mai ho fakakau e Ngaahi e to ko ni ko na tau fanongo ki ai ya tau to hokot me ai ke me ta miso malo pita Malo pito e ana ana ko ku fanongo ko ni ki he whakatalanoa ko ni e takata ki he whiawhini. Ko tok whanonga ni a aku i he tohi ko toki whanonga ni no lau mai tohi ko ni ana o ilo aina i ai a mea pehena e hoko. Ka koe whotunga ni he anga i whakaukau pa mea ko hau koe kia te au. Koe hange ni a hataha o ku kafo mo oni ono loto. Pea o ku lawe ili mo oni ai ne atamai ki hatu unga o ku hange ko Falealea ki e Ngaahi tuku aki. Ko ngai ka pau te tau sio lelei ki he mea ku talanoa ki ai e. O ku kei talanoa pe o ku hange ka te au o ku kei kala ia pe ne mo ui i he patoa. He? Ne o ngoe ko tau ilo tau tau ko toko tolu pe i he patoa. Oku na e lava koe ki loto, he? Na e ulungia patoa he whiri ko e ni. Ka oku hange ko oku ai ha whahinga na tula, peko whahinga obsessive behavior ko asi mai me tangata e ki e tuunga ko ai ko e ne tohi. I he ne, ka koe ke tau whakaanga tau tolu ia, he ko na tula pe ia ka kai lava ki o pehe. Ka ai ha mea oku whihi ai e loto, kafo ai loto me nofo pe ke ne haka tuku aki ha mea obsessed pa moia he ai mahino pe na kafo no loto i he kai ko ke ha o foi to tolu ko ni but I don't think ko na tolu e Palemia ana kono mo ni ko kafo no loto he mavahe ene kautama ai be ko he kabineti ko ni ana katau hanga nge ana baba mo ana kori o lue i mai a nge foi hala fononga koe o e campaign ko en mo ko te me te fili kamata anga ko na ostua na necessita kamata ko campaign o a o mai ki a honi ke tau sio ai ke na tula totonu ko nga hine ko na hoko ai ko o tawa o ai ke foi tunga ko ai ko a honi ko ne kamata pe ko campaign ka pau tempo e foki homo manatu na e lele tau ataina campaign ni tau pehango toka fa tonga tapu tolu na nau lele tau tahape na tau koe foi sino tau ataina mana tu in some of these guys na osi approach he patoa he ke nau lava o ngawe whakataha pe na nau loto pe na tau ke nau lele tau ataina pe na kai ke nau fi attach ke patoa the time even though na nau pehepe te nau lava pe ngawe whakataha pa mo patoa o ka pau te nau toki loto i he whiri ko eni. Sai, lere tau ataina, tau peheko, toka tap tolu, toka tap wha, toka tap ono, toka tap Pohiva, na nau kau na tolu he lere tau ataina. Ka taimi ko na nau sio ai ko ki he kempeini ko ni ai patoa, hange ko o kuai ki foi whakalata, pe foi malohi, o ku ata mai i he mea koe tu whakataha. Ko foi unity ko ne asmai ne patoa. Ko foi fofa mo ko na fai he kautawa taina ko ni na mavahe kautonga hai o whakakulupu ia nau tolu. Pea nofo pe ai kauta mai ako te kai ke aha te ke nau te clear mai nau tolu e toi ngā na tau whatonga e tau tolu ai hu mai ko ni a te vitalawe mau pea mo Sovaleni pea mo tatafu pea mo poasi o lele whakataha mai e nau campaign ni e taimu kua ia pea whakakulupu le waha ngai whakakulupu ko e kautonga hai e. Nau lele mai ko ia ongo i lewa he tangata i Palemia ia e Pohiva
o ku hangi ko me li e kina ia tu'a he ko nga mana tu ko na no fo ni na ke na fo i sone whakataha me ia ke ne hanga hai na to pe ko na tomu'a ngawe ke pehe'i ko na hau ko asmai ke kakai ko me ia te ne hanga hai ki na to ke na lue mo ia ki lotofale o tatau pa mo me ko ne fai ko e patoa at the time ka neongo ia na sio na to ki helele ai campaign ko apatoa na na ka venga na ia na visone ka na popo ki na to ko uhinga pe ko na tu ko foi timi eta ke na lu e frata ki he campaign ko ni sai sio mai Pohiva ia ko patoa ya ko ka tonga hai he Pongo e Pohiva ka pau hau tau ataina o campaign tau ataina hange ko ngari no foi ai tu'a. Pia ko ene whakakaukau mana tui ko tangata ni he's so obsessed with mawhai. O koe ene whahinga to'oa pa ko ne whahinga attachment ke mea koe mawhai. Pau tau o sio mata pe tau toloa me ka mata koe puleanga ko eni. Hena e whakatau aki honopi e ma. Sorry, and I'm kind of like a bit lost here. Ka ko he ka ba te tau fo ki he foi fili ko wa feta hahiva. Na fa tau ke ma fai. Na wange pe ma ga ulungaanga ke na Falealea puleanga he. Sai. Tau ilo tau tolo no na tula ko ia. Ko me lewa na ne fai. Fa ta hai mai na fenga ke ne hanga o mai ai palala ko ni ai ka tonga hai. Mai pe ene ka tamagoni he kapneti lolotonga ke na wo mai o tu u whakataha ke nau whehanga hangai mai patoa ka nau hoko kua fo sino malo. Whatonga iange e ana pa mo ka fo fine. Na kai ke aha ka unga ia interest ai kakai i he fo i move going. Ko fo inga unu e nia na e peisia i he fie ma o mawhai. Na kai ke aha ka unga ia taha ki he lelei whakalukua. Na ke hane ka unga na taha ki he lelei koe ke ma o he kakai me fo i move going. It was all about ko fie ma o mawhai. Ka kono na tula pe nia e ka tama ko pau pe ke pehe'i. O ngoi lewa he ka tama ko ntoka hai o kulele e fo i whakakaukau. E me tona tau silo e pe tau tolu. E anga ko ni nau asi mai tene campaign ko i tonga ta kongo fulu. He kai o ke nau fupai in nau tolu e ke toi hoko ko Palemia. Ka ko ene foko tu u fo kia ka nau tolu. Ka pau te nau o campaign i whakataha. Pea o ange ke hoko atu ko Palemia ia i he pui. Palemia ko ni. Foki mai kau tama ia makatu unga pe he nau whakaukau ka whenga ke nau whiauhi pa moi patoa. Na kai ke makatu unga ia ko ngako nau falala kia Pohiva. Ka pauna nau falala nau tolea ka Pohiva. He kai pe ke nau tolu o whiri tau ataina o campaign tau ataina o hange ko kamata. Nau foki mai ko ia hoko mai lewa ko kulupu. Ai nau foki mai lewa tu mai ko peki against patoa. Pe ia lewa pa moi kau tau ataina ia i tu. O nau lue mai ai he foi campaign. Ko tawa mai ke whiri, pia mahino pe ko whiri. Nau toi movete. Poko pau pe ke na tula mea ko ia ke movete mana tu nau ke ha me ai ke hai aki ki nau tolu ke foi whakaukau ke nau ngawe whakataha o lere atuai. Na nau kamata mana to he movete vete, pia nau hao o whakataha makatu unga pe fia mau mawhai, pia ko pau pe ke nau toi movete ki nau tolu ia, i he makatu unga pe ko fia mau mawhai. Fe mau he kauta mai ako ke Palemia Sovaleni, fe mau he kauta mai ako ke Palemia eke. And so, neo mai tau sa tau lua ke fihi holo ngai mea koe ahoni, koe natula pe ia mea koe na e asi mai na. Tos toton pe ke tau whakmao tau koe whakaukau koe aki mua, e kau voters, he? Ke tau hanga o mai hena, o atu pe e whakaukau ia koe ni, ke nau whiri i hafoi kulupu, o kunau kaweinga o waha nau kaweinga ke lelei koe akakai. Na kai fo ke natula pehe'i na nau tau whakataha mai pe nau tau koe fo kulupu ke nau whehangai o whiau pa moi patoa. Ka koe mea peni o koko tawa kia he ahoni, koe ulungia patoa
ka oku ke mamahi pe ke kafo pe loto ia e o Palemia pe ko neonga ko hange ko ka te au ia ko ke fu ko ha au ke ne tohi he ku ke fu ha me mau inga ia ke sio ato e benefit ai lue ko hoko atu ko me pe ne tau mahino ko tau ia ko he ahoni pe ko hai he ngo kulupu ko kulupu ko o kia ia Sovaleni pa mai kulupu ko ne o kia ko a eke Palemia ka kono mo ni ko to ta hawa to pe to ko wa ia i ta fa ki ko a Sovaleni pe nau secure na to luia Filipure anga ko na fili Palemia te nau ma na to Palemia pa ko na to te nau pure anga and to me that's o kai ko fu me ala hia aku ta fa am peta to luia ke hange ko foi mo misi ko a piveni ke tu mai ai ho eki o popo he ke te au ia ka tama neongo oku kai ke ko smalolo a Pohiva e pa me he fili Palemia e takai ko eni I still feel ke yai pe hono le o malohi o kapau Palemia a sakeke tau kapa e foki pe tau manatu ke ngai mea kona hoko mai e pate uhila na iai hono mawhai pe ako nau mai ke kempeni ko ngai tufa tange vai ko na mo mea kona e whai aki ko e kempeni ko na a sakeke kautama ko e hau ko toa pe ia me Palemia and so ya te awia o paupe ke iai hono le o ia ona o kapau ko ai sakeke e become Palemia. Kai ke ko anga ia ku whakakaukau ke tu ngau kia e te tainai mi ana kau ki ko mahatu ai ka tau takai mai malo. Malo pita Michelle, Pea o mahina ka te tau tolu i tohi ko ni hangi ko tau whatanoa me ngai poini ko tau o mai. Ko foi tohi ko ni o piai ai kore, o piai whakaloto kovi, pea i kai ki ngatai ko te foke ne whiri Palemia. Kia te au hanga koe whakaukau, koe ha o pulungia e patoa, kai kei whai e whahinga loto tāngia pehe te patoa. Ko whai toko tolu pe patoa kui loto. O ke ke tau pehe, o kunau te o wahake o toko lahi, pe ko nau tolo majority e whale, ke whai hao haa pehe ki ai. Ka koe tu koe tai minifo u tahanga tato whatoa ngai. No fo mai e tātai Palemia koe ni, hono loto e ne tāngia ke patoa. I kai ke ngata pe i ne ha o Falealea he o pe, kai ke ngata pe he ne fe'unga ke ne hanga justify e ne tawhaaki ko ana moi peki. Mo enau ngāu e tokua koe ngāu e nei loto ke ai toko lahi taha e whonua. Kai au pito ke tau tui koe mo oni i mea ia koe na e pehe koe ngāu e nei loto ke ka kai e whonua. Tau whakau ia ngai ki fo i time frame koe o ene huo fotu upure anga, te hau he ahe taha o tala mai koe nau fotu tu ngāu e. Ko hai na ne fatu e fo i ngāu e koe ia. Nei aina ne savea ke ka kai e whonua, ke ilo i koe mea whima o he ka kai e whonua. He koe uhi koe fo i puleanga koe ia, koe fo i puleanga hoko atu pe, i he puleanga koe patoa. Na e mei malawa nai, i he ene nofo i loto, ke ne hanga whakaukau i hoko atu i patoa whalukfua, ke lere nau tau mua ngāu e ke osi. Ka koe uhi koe ne whima o mawhai, koe uhi ngai, nai huai ki tua. Sai mahina ka tau tolu, i ahoni pa moe ne tohi, ko ni whenga ke justify e peki, he to iaha peki, ko kai ke te ha peki, mo vete. Pea mahina ka tau tolu, o kai ke te ha peki e kauhe, i he mea koe i loto i Falealea. Koe tu koe e hono wā, koe ne whenga ke ne hanga o to'o e whakakaukau e hou eiki, pea miha ana wo o kau whakataha, pea moe tawhaaki ko a Sovaleni. Pea ikai ke nofo mai i ha taha, pe nofo mai he natula Sovaleni, pe nofo mai ha kautama, kai nofo mai pe ke ne to'o mai pe patoa ke uhi ke ne hanga o ato akia, ko e ne poini tokua ke ne hanga tamate i aki, e tawhaaki a Sovaleni, a whakakaukau ia, to mai patoa ki he ke uhanga oange, hange hawhine motu a kore lau hu whangai whatapu, ke pehe atu. Alu o kore me i maasima, pakaiki ke alo kore pehe ho whie mau, ka ke alu koe o kore ake ho pingoa. Ai koe whainga mea pehe o tau sea tu koe o whai e tangata i Palemia.
kai ke alu peo kore no mawhai ke kore ke kautama koe kai te ala te tala noa e patoa tō kua o kai ke tau na tō mu fe'unga ke nau mau portfolio. He koe hana nau tae ako ki nau tohu whangai whatapu. Ko fuka kai koe nā ne nau o sia o minista. Ko fuka kai koe nā koe kau toke tā. Ko fuka kai koe nā koe kau tau keiho nau Ngaahi Malae. O ku whakawale pāwia ke tau hanga to'o mau pihe koe ke tau ke hana portfolio. O ku mahina ka te tau tolu, koe ne fo'i laka koe ni, koe ne whenga ke ne hanga lapasi ake ai tawhaka Sovaleni, ke ne hanga whafoki mai ka hou eiki ka no tawhaki. Kai i kai ke ne hanga ilo o tanguto hou eiki, wepe mo nau atamai. Koe ka kai ka wepe mo nau atamai ki nau whakaukau. Ka koe tuka taimini e kautama he tau sat heki i tohi koe ni, whakaori whau e tau to'o mai pio, koe tau to'o mai pio to'o ate whuikonga koe ke to'o reo beteki atu pe patau sio hifo, patau pe mea whaka ofa mo oni, koe tangata aiki Palemia koe ni. Tae tāu ia mo yanga ene lotu, peka ki ngā tai, so ke no koe ne whakaukau, whangai whakatapu. Koe ne taim koe na hua me pato, kei ni hanga whatonga, i koe toke tā wholofola ia. Koe wahe tāu, koe whahinga na tūla ia o sisu. Ai penga wahe tāu, wahe mea kou ke mau, pia moe masiva, pa moe sisi foi a koe, moe hafua, whanki mea, tala mai hei wholofola. Hanga ia a gensi ta whaako ia. Koe pure ai lao. Ai mahu inga koe ke tau whaito tonu, tau seek justice e whonua, o koe ke tau hanga pia o ange he lao ke tā palasia ake vai pa moe tua, kai tuange pia hau eiki pa moe kautama koe olunga ke nau whai teria. O a we ki he mahino mai o halaia ene minister, tala mai ia ika koe lao, mi o pe lao ia ke hoa mohonoloto, ke oua ke i wahe pe ene minister, me he tuku hau ai whonua. Ko e te whai teri ha o ku whai piho to peito. O ku whai pehe e te panke o ku te hanga o tānaki. Ko e tuku hawai whonua, ko e mea whakalupua e whonua. Pea ku tāu mo fe'unga ke ha, ke o atu ke inase e whonua. He ko e visone e patoa, ubi kai sio pe ke a patoa ata ka o sio ia ke whakalupua e whonua. Mea nei ngalo he tangata i Palemia. Ko e toke tātohi tapu, ka ko e ne tō o ngā mo uina i kai whatohi tapu. Anga fefe ke HAU PEA mo ene kabineti o whatu e lao ke whakatonu hia i aki ai wahe o nau Ngaahi Malie pa anga e whaange au he wike. Hiwa noa he aho. Kai pa anga e walu noa ai ka waiwai he mahina. Whakatoka nga i ange fo i kehe ko ia. O kuanga fefe e whainga lau Malie na e mau he tangata eki koe ni koe toke tātohi tapu. Kai ke lava e hono toke tā ke ne hanga analaiso a ene wholofola pia to'o mai mea e ngahi na tula whai ake ne mo ui mi whakarere no kuleanga. Koe au kai peta na e to'o mai au kai lahi, tānaki lahi, koloa lahi. Tau sat ke ngai tawhaka anga fefe ai tau o au kai ke more ai pa anga tukai whonua pia koe mau mai koe ai koloa me mau pe e koe, mau pe he homo Ngaahi hoa kai whaka ofa pe ka kai e whonua. Eu tau sat ngai tawhaka ia mau inga au pito Michelle pe pe ka wao mo ana ai tau hanga whatonga i ki tohi koe ni o koe foi hu koe ni hange koe lau koe foi hu tā mate a ene whenga koe ke tamate au pito tawhaka Sovaleni kai o mantohi ka kou whiawhia au pito au i he loto toa ai kau tama koe ni na i he puleanga Akilisi o Pohiva ke nau mawahe pa mea Pohiva. He koe uhina anau o ilo ipe ai Ngaahi Palemia na e hoko he puleanga koe ni. Tau te whito ke taimi koe na e wahe ai koe ai bua whito miliona he kau tanu hala. E kau tama tau sio atu ai. Na e kai ke hao. He koe uhi na kai ke tau te ma information ke ni mea taha ke na tau ma upe ni me he taha e kau kontrakta koe ni koe loto. He? A e nau wahe pe moe paanga na nau wahe ai mangai mea koe na e kawa Pohiva Pohiva Tui'onetoa kawa tila me mau pe moe ne pe ko oseange koe mea ko takitaha e whanki ka kai e koe hono puleanga ai Ngaahi kontureki moe Ngaahi potunga moe nau whanki kau taha moe hafua kai fefe ka kai e whonua ko hono puleanga na ne hanga ia whakatau e lulutai. Ta ko e he kai ke tau sāpate moe lulutai kai whakatau kai to oia mea te vita palu ni mina wai pe mo ia te vita pe ala pe te vita Falealea he ko no Malie kai loto ke o mai kono whakaukai koe kaka pe kaka
Pea kou tui koe mea ia na loto lahi ai kau tama koe ni ke nau mawahe ke nau tolu o whaingai hapure anga fo o wangi. Pea kia tau kau tama he whiawhini o ko whiawhia he tau tā noi pea tuku mai ki tohi koe ni ke tau sio kai pa kia tek tau tole anga tau whakaukau o whakaori ka tau tole a mai tohi o tau sio kai. He kou hi malawa ke tangata to o kongkonga e tohi pa tau pe. Koe o mai e kore e pe kai ke ngatai loto ke hoko atu pe whakaukau ke hanga e seo pa mahina ka tau tau. Ka pure anga ai sake he i kai to e mawahe ai fo whakaukau koe ne tanu hala pe mo tu whatanke. O i kai koe pure anga whatawa ka tanke vai. Koe pure anga o whotu e hafonua. Koe pure anga e o puha. O koe ki whakatawa ka tanke vai mo tanu hala. O ku nofo e pure anga ka siofi whakalupua e whonua. Ko whe mea mau inga taha. Pea koe mea ko mauna, koe vahe tā o mea ko toa peke inasi ai whakalupua. Koe pau ke tau tari ui ki he kakai e whunua anau tolo i tuku hau. Kua pau ke tau pau ke whinga e lao ke pule ka kato lao o ikai ke pule pepe tā palasia pe ia taha kai tuange pe taha ke mau lao pe mo whai teriha pe kai ke oange ka hatau te ai. Pe kai ke ngatai oku mahu inga au pita ngau e atakitua. Koe mea ko se he taimeni. Ka mata ke asi mai ngai principal patoa ke ne hanga to mai fui whakaukau koe ni me kongo pule angalo me ongo tawhakilo. Hu mai peko tanga tai Palemia o whai mai koe ene campaigni ko ene fo irak fo tu pene campaigni koe ene whinga e te mokala ti he whunua. Koe hau mo tui wha te mokala pau pehe. Ko pehe ana ne hanga ea moloki e fui whakaukau. Koe amanak peke campaigni ka ala ato unohi mai ai te mokala tio fotu mai mua kai toi mai mui. Pea i he time tatau o ke te au Michelle pa peka ana pe mua o whakaori whau ka tau tole tau se ki ta whakoini. Kako whaama ki tau hoko atangi i ta whakoini. Koe ongo pule anga, koe ongo a ta whaaki koini o ku iei honau kau tangata pea o ku mahino ka tau tolu he tu he taimini o toko tahaua ta whaaka Sovaleni koe majority ia. Pea toko lima pe ta whaaki koe te kai ke lau kai kau no pere. Sai, he tu ko he taimini mahino ka tau tolu o ku iei ta whaaki o majority pea ta whaaki koe minority. Ka koe anga koe tau sea tu ka tau tolu koe ki he ke tu ko ia. O mahino whaka tau tolu ngai pule anga lahi o mamani. Koe majority unau whakalele whonua. Ka koe tūkoe taimini ia, oku neongo e toko si e kau fakafofonga'i kakai. He, i ta whaaki koe ne aeke. Ka unau amanaki ki nau tolu e whakakaukau, e hu kakato mai koe kau no pere, o nau mai o whakataha pea te nau, tu unau tolu hoko pule. Anga e mea koe na hoko koe pule anga Pohiva. O pule anga lewa minority. Koe ngari vare ate tau sio ke ai, mo sio te ngai whonua civilise mo te mamang hana wata mai. O kuanga whewhe ai whatu pule anga a Tonga. O koe pule anga katoa pe, o pau ke pule anga ai majority. Koe nia o pule anga ka e toko si ia, kai tanguta te toko lahia heo o tai pule anga. Ke te au e ka tama kuanga koe kuse atu, koe tawa a koe na Sovaleni. Ma opo ai, e malawa e ka tangata koe whakalere pule anga moia e nau ngai portfolio. Ka koe tawhaaki koe taha, ke te au i hanga koe kuse atu, koe ke mo whakatala noa mai ange i hena tūla o i toko taha, pa moanga ni moanga hamu whakakaukau, ki hana he koutui ka pau e pule anga kau tama koe, e te whakatenau te ui pena tō mei tua, hanau minista mo ui, mo hanau minista paanga, mo koe haa ngai mea koe tau set kei, pa me tawhaaki ko o Pohiva. Te nau toi lele pe tawhaaki tatau, o kehele vai me fui whakamatala koe ni pehe, koe whare pe taha. O ana tau pehe, koe whare peta. O koe ke tau tui ki ai. Koe hinga he tau sio ke na tula ko hoko he whare, o koe whare tahape. Koe whare e kau no pere ai, pau tala whakapalanisi angai tau tuu. Ka koe tuku he taimini, o kai ke pehe. Ka koe tau whakaamu, hange koe tau whakaamu, te tuka tupe ana kori ke kamata mai, wao ke kamata mai, pe tau wilo mai pe ke Michelle. Ai whakakau ko whe i hengo tawhaaki koe ni e ua, kau tangata koe ni, o ku mau pehe, o ku lelei ange ka nau tau ki nau hanga whakalere pule anga i he tuku koe ni he taimini. Ki mua pa tau toki sio atu ke he pule anga i he aho tūsite, me moe pule lulu. Malo e wā. Malo anai, pia koe
koe mooni foki e tau sio atu koe ni kihe ngā ehu koe e tau ngau e atu ofi atu kihe whiri koe ni pe ko hai e Palemia. Ko whamalo ia ki he kautama koe nau ihi ta whaaki ko sova. Ko tui koe ka pau o ku ikina kai ke tau majority ai patoa i he lava ki loto. Ka tau sio atu o fe'unga ai kau fakafofonga'i koe ne kakai ke nau whakatahai ke whaupureanga koe mea ia tau, koe mea ko o koupopo au ki ai. And I'm sure o me tatau pe in line pe e tauanga e tau whakakaukau. Koe kakai koe ni na lava koe ki loto hange koe ki kautama koe nau ia e ke. Koe fu timi eni a kautama poto. Tatau pe on both sides. Koe foi mea ko Malie ia I kautama. O ko Malie ia au he ke ilo mai pe ko fe mea loto ke a kau hou eiki. O ku nau sio ke fe'unga e kautama ko majority, te nau alo nai mo ia kono uinga, koe whiria e kakai, ko whakatata o toko lahi ange, ai kau faufafonga'i koe ni ia sova, ka nau pehe tuku ke kakai ko nau tolu majority, ke nau whaupureanga, ko nau tolu ko nau lava whakatata hai ki nau tolu. Kono mo ni mahal koe tuku kone kautama kone aeke, Pohiva e moi otu. Koe tupe nia kore, moi hapai, moi kore whamoremore, moi tōki lalo, pea moi hāfua Ngaahi mea koni koe te nau fe'unga, Ngaahi tawhaaki ke kehe. Ke nau whakaololo poto, ke kau hou eiki, ke nau kauange ko uinga ka nau. Ka kou tui pea kou moone lau koe will give them the benefit of the doubt. O kina ke kautama hou eiki na nau poupou au pito ki a Pohiva, I moi pure anga kon ko osi. So it's interesting to know be nau tu whakataha, because always me historia koe ni e tau hau koe ni Falealea, o stick together pe a kau no pe re I he taimi ko toa pe. Nau wha utaha pe e nau make decision. O ko tui pe, pea ko tui lahi au ia e kautama, o kui ai haki o ku au he kautama koe ni ai kau whakafofonga'i ai kakai. Pea kou tui o ki ai pe mo area lahi ai kau hou eiki within themselves ko uhinga ko Ngaahi poupou he kai ki tui au te nau poupou. Nai toko lahi au pito ai kau hou eiki na tau o si fanongo tau tomo te Ngaahi talanoa na e sasala mai. Kai ki ha na wori ia I he Palemia koe ni I he ngā ue koe ni a Pohiva. Nai whai. Lolo Tonga e ne hoko koe Palemia oi whonua. Ko iai koe me ega te au o ko whakakaukau lahi ki ai. Ke tu'unga kou tu'ai hou eki. Os mahino penpea mantu e whai whakatau ho osi whai e ha I he e tau kautama a tau tōru. Ka koe kau hou eki, it'll be interesting to know. Ka kou peanga pehe. Ka pau o kuna loto aki ke whaue pure anga koe ni ke alurerei. O te nau te oange nau tōru ha whainga Malie. Mahataha, because ki whahai ko tu'ua ia Pohiva Tui'onetoa. Just like he said, na ne mention be, ene ki whakatalanoa ko foi clip ko na tau fanongo ai, na ne mention be ko ne alu pe ana poupou ki aisa ke eke, ke uhinga ke hoko atu e ngā ue na nau palani I mai me he ano pure anga koe o ona. Pea tu'u ia ko ne alo ave ene poupou ki aisa ke eke, ko uhinga ke hoko atu, ai ngai palani me ngai ngā ue ko na nau fotu tu'u. Ko what difference? O tau te expect miha pure anga ko hoko te ngā ue tanu hala moe but set fe amokaki fe avaaki mo hafua a Pohiva Tui'onetoa. Ka paurewa o tau sio atu ki he Ngaahi ngā unu holo koe me Ngaahi palo parema na e hoko koe ni ki he poate koe na e toka ngai koe aisa ke ke. Koe ki poate pe tahana toka ngai aisa ke ke I he kei pure anga koe me kei Palemia ko a Pohiva. Pea na koe ki poate wala taha pe ia talo historia koe poate koe ia. Ne koe ke lava e aisa ke ia o whakatahai pe tene whai hanga au. Ka pau koe ke ne lava o whakatahai o fix ai poate na o atu ke pure ai. Pea whewhe ai ne ha ua toka ngai e pure ngā. I kai koe whai uto peo o Pohiva. O kou I wonder about ke kautama kono nau piki atu o poupou koe ka aisa ke. Pea o wasta talanoa sasala pehe koe ke hana
Kau sa ia na tu ngai mea malo whika waki pia mosova. Ka pau te nau whakakau ki he ka HAU. Koe whaupureanga ko ni koe he ngahi mea na ton pe ke open e dialogue ke nau tala noai. Ko tui pe iai e toi mahino ange. He ko ilo i whakana e tuku hake o koe kau tama fo o na nau toki hu atu ki he Falealea. Koe nau toki lava te nge Falealea. Ko whiwhiri lahi ki he nau ngahi wahenga e nau sio atu. Na nau matu tawataina na keke nau alu ki loto ko ngana nau pipiki ke pati ko ni ai peki. Pa ko nong na ko ki loto o tangutu mai mo take peki. Ko halewa e nau whakakau ki he next round ko ni ko whiwhiri Falealea. He kuna usio mai ko nau fakafofonga'i ko o te ki loto o fe piki ni mai mo Pohiva Tui'onetoa. Ange ai sake eki. O tu kwa ki ai na whakamo on loi. Ko hange ni ha ki kau fakafofonga ko ha kau criminal. So ka pau na kai ke hato reputation ni ke te Falealea ke te peohi mo kau tama ko ni ostonu pe ke te whai make it a judgment call I ngahi based on what we know publicly whikau aki pe mo characters ko oi whahai ko ni. So it'll be interesting ke tau sio ko hangai ha tau loto ke alat mai ho e kio embrace e mea ko ni of majority he kapau e ikai pure anga minority ko ki to fia ko kau kia Pohiva pe mo eke kata anaki ki kau kakai ko na e fili ko kana tolu ko minority o fili ko ni unfair le vai mo unjust ka ko system fokia that's the system that we're living in. Pe ko pau pe ke tau feku ki tau tolu ngai palo parema ko ni I ngai taimi pe ni ko unga ko fenga sistemi o tau lere aki system fili o ko tala no aki ai ko ai ana pe mo ana mo Michelle te ngata me ai ka hoku atu mo tolu malo Ana Malo pito ana ko tawa kaya te taimi mi ki he Kutoi petau ahe taha pa koe ahe taha ko ako futai milahi ia kau whiwhine ki he toi whenga ungo aki ai kau fakafofonga'i pe foki ke kau no pere. Ka koe mea ko wakai ati ai pa ko whehu ia au kau whiwhine. Koe hānai o ikai ke malawai he tau toko taha whitu o fomu ai puleanga ia ki nau tolu pe. Ko mea ko kuha mai koe ka te au kau whiwhine. Koe o whawhehu ia Pohiva I he ene hahanu. Ka ko hea whaingata ai ki he toko taha koe ni ke ngā unu mai ki he kau whawhafonga o ka kai ke nau fomu puleanga. That is the question. Koe hana I mea whaingata ai ke nau ngā unu. Ka pau koe hana Ngaahi personal vāia o nau tolu I tua. Ka mea o atua ia ke form aki ai puleanga o kakai pe ko tau puleanga ka toki ki mui tau sistemia tau tau o si matangofu ke tau sio atu whaingofua ki nau hanga o form tau puleanga. No tau siat ke whika he taini toko ta hau ai pe toko whiha ana toko ono toko nima. Ai au whaingofua ange kia Sovaleni pe mo ni whahai ki nau kumi ua. Pea ilonga peha no pele ua te nau fanongo na nau fanongo ki whinangalo koe pe moi kore ai tamatui. Te nau ngā unu mai ke fōme pure anga pe moi kau whakafonga kakai. Koe mea ia ko fie ai pe kau whiwhine ke fōmu kau whakafonga oi kakai ai pure anga koe ni nau hokata no Falealea. Ho tau whuna neo ngahi ta whaak tau sea ki ai tuku koloa pe ki hanga kau whakafonga oi kakai nā tau whiri atu o fomu ai puleanga ko ni malau pito. Malau pito ana koli. Pea ku whawawha pito ai ngahi whatala noa o whikau aki tano ongo whaahi ua ko ni kohi. O tau whaampi kange ko ki tau ea tutope ko hale teo I Tonga tini lava o mai ai ngahi kohi koe ki whoki lava I Tonga eke o to mai o kandidate Palemia ke whai aho na ke na tipei pe whai hana pe nolo pe hake tau sio ko hai o tonu ke ni whakarele whanua ko hai Palemia ku whiti ke ne hanga whakarele ho tau puleanga.
Pea kai kia hamiti ai tene tuku mai ai Ngaahi ta whaakoni. Kako tau mau whainga Malie ki tau tolu ai au titi ai koe koe tau heni i Nusilani pea pehe ka ana kori. O ki ai ai Ngaahi mo ani me ai tau wako e tau tolu pea mehe Ngaahi whonua civilise kona tau iai, ta tau pea Australia mo Amerika. Ki taimi koe ki tau nofo mai ki tau analaiso, a koe ha ai whahinga pule anga tau whemau. Pea hangi koe koe meko na whatanoa tani nai, mahu inga ki tau siofia mo ta whaako ini, ka mohono pa moe kakaiko o kunau amanaki ki nau hanga o whakalere pure anga. Pea mahina o pito ai whatanoa a wao pa peke ana i o ta whaako ini. Michelle, o koe mea mahu inga ia o ko whatoa ngai, ko hui koe isi ko whikau aki pea mo seaina, ka mene hake mai koe ki ho tau whonua. Oku ikai ko pehe ko Tonga tau tahape, ka oku osi whakamoni ia e tau ngai whanua kau ngā api e Palemia ko ini e kau saina. Pea ku tau whakaamu tau tolu ia ke oua na whaiwhai angi hataimi ku wa Tonga ki ngai tuunga ko ia. Ka ihe mahina ka te tau tolu, koe ongo whaahi e ua ko ini, oku ia hana responsibility ke na hanga o toka ngai ki na Tonga, ka mihi ngai tā au koe oku Palemia ia e ngai whanua koe. Ko hui, he koe ngai whanua koe pe ngai Palemia i, koe ngai whakamo odia ke Palemia koe ni, ai huma e kau seina ke ngai hanga o whakalele pe te rau hanga o mai e ngai paanga mo mea ke malawa ai ke huma e nau ngai Setita o hange koe na tau sia i puleanga Pohiva. Na peheka e Pohiva na inspired ki nau tolia mo i peki i ngai toka te line koe ai komineusi. Ka mahino au pita ka te tau tole Palemia koe oi whakakau pe koe toka te line koe ai komineusi pea moha ane nofo i Tonga. Aini pena tau kamata ki tau sio matai o asi mai da mi ngā awe kono whae ta whaaki koe nei ai peki na i ai koe a Pohiva. Ka e tuka taimini, e Michelle ke o mai ange ha whakatala noa, e whakakau koe, o ionga whaahi koe ni e ua, ne o teke mahino ka tau taupe ko wheo pule anga. Ka oku mahu inga ki tau hanga link, whakakau oha pule anga, tene malawa ke ne hanga malu ki tau tolu mihe tā au, o mai e siaina ki o tau whanua hek mahu inga ki tau hanga o tala noa e ngai mea ka pia seo ki ai, pia whakakau ki ai e ngō whaahilo ua, pia malama ke ilo he kakai, ko hi koe whiri hoko mai, ke nau tau whanonga he tau e whaa koe ni, pia tau siofi koe ngai mea mahu inga ke whaihono siofi, ai ta whaaki koe ni ke kau siaina. Ka tuka Michelle ka koe ko ilo i pe ko mala e ne au, ai tawhaaki koe ni ki hono siofi o ngā unu holo koe ne kau seina i ngā whanua e pasu ki e Michelle Malo. Malo pito e ana e. Uku tawa o mai fuki ki he fui manga wha koe no ku tau iai koe he tainini e. Pea koe ange koe whatanoa. Koe hongo whaha i ene ua as mai ki ai koe kulupu koa Sovaleni o ki ai toko tahaua. Pea koe kulupu lewa o ki ai koe aike o ki ai e toko nima. Kau whewhine. Ka pau te tau whatonga e ngā unu mai koe ni a whiri Falealea koe ni oa o mai ki ke tunga koe ni ke whiri ai Palemia. Koe ngai ngā unu kotoa pe o ku whai pe koe ngai whiheke ake hukonga matapu. O ku whai e kau fakafofonga'i sofa. Hange ko whatanoa ka nenai. Keke aha kau ngai e tahai ki he lelei koe ai kakai e whanua e. Pe koe lelei whakaluku fua koe ke whanua. It was all about koe mea pefkau aki mo nau self-interest. Ka ku uno mai peia ki he wongo i he fakafofonga'i a koe he tawhaaki koe a Sovaleni he ke lawa ia ngāwe mo ia unu ia ke tawhaaki koe a eke. Ai koe ne unu atu ana koe ia ko hatahai au tangutu mai me he tawhaaki koe a eke o ku koe ke ongo e he ke lawa ia ngāwe mo toko taha koe ia e unu ia ke tawhaaki koe. So it's all about self-interest so far mea ko tau sio koe ki ai e. O koe Palemia ni koe mea koe na tau tala noa ki ai he lotonga koe campaign. O ke ha mea ke ne hai ki nau tolu. Ka mea ke ne hanga toha ki nau tolu, ki hafo i ka veinga ke nau o pa utaha ki ai e. Pa koe anga mahini fo ke taim pehe ni ia, u kua kantitei ti Palemia, pia tuku atu hana whainga Malie hange ko mea ko whai ke whatala noa. Ke nau mai o tala mai, sai,
ko mau ostala noa ma to mau pulupu ko e anga ni mau whakakaukau mau to mai ka veinga ko e ke mau sio ke ai ko mea te mau o moe ke pureanga ke ngā ke ne hanga o ato whainga makatuunga ka me toinga koe kau whafupunga o i kakai o tatau pewa mo kau whafupunga no pele ke nau sio atu ko Sovaleni e ko ne talamai e te ne lapai e langa pa ekonomika pa koe ngai policies e te nau sio nau tau ki ai ke whainga ke unuki a ke whanua ki mua pe te nau pehe mai e ke ko ne mea ana whakaukau e hoko atu peia he pureanga tanuhala mo tu whatange vai ko a Pohiva pe lava lewe ke ma ha whakakaukau kai aha makatunga lelei ai fe'unga ki holo ko e ni so far e kau tama ko weekend e tolu ko tunga ko kai ko whakatau hosia ko he taimi miu whakatau ko lea peia o ku ngawe aki ko he malai ko e politikare ki whainga mea pehe ni ai ko tau whakaukau atu ko osko e whiri ka pauna e koe ha tuunga koe fo i veliu koe whakatau hosi he taimi ko ia koe fo i wike tolu ko ni tau whanonga ia mai ai hangi ka te au ka whewhine o ku ringa tolu e veliu ia hosi he tunga o ki ai koe o tau iai koe he taimi ni ka lava ke tau sio ki ha you know ki ha no ola kai ke pe koe ola lelei pe koe ola kovi at the end of the day ko pau ke tau follow ko to aia he koe anga ne system ko tau iai you've got no choice koe anga ko tunga peni this is what it is ka pau e te tau foki ki he Palemia koe oi wafe tahahiva mana tu i he wafe tahahiva na tau pehe e tau tolu o sort out me hange ia koe whahinga ongo kono tau ma hange ko hafo i whakatua me rie ke tuunga ko kia e kulupu koe a Sovaleni ko nau toko tahau a whok nau tolu pe mau pe fo i toko ua he kau mea ko fo i whakatau hosi kona e whai koe he wafe tahahiva na ngangana mai i he few weeks after pe os pe Palemia na os asi mai pe kitua ai foi whakatau hosi ko ia i he fotunga o i Ngaahi contract i tano hala koe na e tuku mai koe kitua so kia te au ia ka pau ku hianga koe ku e ku sio atu koe a aku o ku possible pe ke toi repeat historia ia ko ia Neo wa tau sa tau to ko tau hange ko tau fie Malie he ko toi be foi to ko ia pe ma ule vai e foi ta fa aki ko ni e to ta hawa ma na to ko ke na to ko ta hafa ka ko e hange ko tala no gan nai ko lelelele ko ve liu ko fa tau ko si he tai mimi ma ha ko liu nga to lu ya me he ke to lu ko ni ko hiri tau le os ko ni Falealea But at the same time, ana kau foki mai ki ho o whakatala noa koe o whekau aki pia mo e te la lawe e koe pia mo siaina. Pia ko tui au ia mahalo na ngai ke aha hapolo kalama kakato ia ke whaitala noa koe ia. Kai kau to mai pe mua ki mea ke tau sio ki ai e kau tama. Koe kau kantiteiti koe ni i he koe ko tu koe ni ai kantiteiti Palemia koe o toko nima aeke. Mana tui koe po koe ki mua koe pe whai koe ai whiri na o mai ai koe ai Ngaahi ata ai tuwhatange vai. Koe Ngaahi tuwhatange vai a koe ni koe hao ia pe me he ofa asiaina. Ka nau whanongo i he maina ko o si he polo kalama e ampasto asiaina. Na tuku mai i he broadcast. Na pehehe he tangata eki ambastoa koe konga ia enau ofa mai ki Tonga pe me he ngai wesia koe o haloti afa. Ko no pek whakaukau ko pe. Ai ka pau koe awha ia tau ko si o se tau e taha mo e konga. Toki ngangana mai petang ke vai e tang kempengi. Ke tau whakatoka ngā ia koe whanua whoki o ku Malie au pita taim kong nau ngā uno hola he ngai whanua. Pia neongo
ita mai to la ia tala mai o patata pe sia ina ia me ngai me ko no ko me politikare Tonga ko hange pe ko ta fatala no ko Kemou o si la ngai me ko ko ta sia pe ta to le fu mui va ko sia ina ta ka volo ta politikare ka ku ka e foi tu fatanke ia ko e ni me a fa ko haloti o se ta ma ko Tonga ngana mai pe he tan campaign ko o fili ko ta uni ke ta hanga fatonga'i ko sai na whaka oe ke lau si o nau tōlua ke hatau pehe tau tōlua tō ngā koe ki whonua si oe ke anga oe ke fuloko hame ai a tonga ke pehe ni o ku fuwhie mau e si aina pe mei tonga ka tau whamanatu iangi koe party politikale koe ni na e empower i he foi tem whaka osi ai paka na langa e si aina honau base don't tell me o ku e more hafu panga lai pehe ke langa e pure anga siaina ha foi base ha party whaka politikare pe tau pehe o ku ata foi party ko ia pe me ha ngai mea o fe o ku sorry ngai influence a siaina he fonwa tangi ko fatala no ago ane nai e ana ke ngai fotunga ko ngai fatu lao ko ta ko si foi lao wo foi tolo pena na faka ata mai na fa mon hoa fa ke ne afio kai ke ko ngai fotunga ya ko ngai nga ono lo ko a siaina ke nau ha lai fo ke tai mea te anga ko ne tau sio atu ngai mea ko ngai fono e pasifiki pe aku wai whakakau ia pe te nau o whiri e whai pa nau o whiri Falealea pe nau o Palemia ngai mea koe ke te au ia i anga koe e sio atu koe experience koe i ngai whonua ke o ku ke nau wha fuho haa nau tolu it's not such a big deal pe ku nau i loto nau tolu he politikare he koe no inga wai pe nau ngahi faufaua ia nau tolu ki he nau ngahi influence koe ki loto ki ngai politikare koe ekonomika ngai whonua ke he. Ko nau tau tangutu pe nau tolu i tua bribe i atu kau fakafofonga'i, kau minister, kau CEO, ak nau tolu koko ki ai koe ngai mawhai koe he loto puleanga. O pe ke ngai api ako. O ki ho ha anu sila he tai ni mi ki he tu koe ngai university mo me a ke sivi ke pahino o ku ata me ngai influence ko ya. Ka ke tau pule e tau tolo e ana. He kone ka te tau sio ke last 2 years. Na ke fulo ko iai na ke iai asi mai ki tua langa whakalaka ko langa wha ekonomika ia kia te au ia hange hano po i whakahonge i koe o whonua. Ko natula ia o tau tangata ko e tau masive pe o au ke hafo i tuunga. Ko ha mea pe ia si e wha ki mai ko sa hoko ko wha i konga koula. Te hange kun ko tau tala no ke tanke vai. Ko ne au pe masive ia ke hafo i tuunga. Ko e homo mai ko wha i tanke vai ko wha i koula ia ke family. Pa ko ngahi natula pe ngai fonga pe ia ta pe ngai fonga ko a siaina kai ke ulahi ngai me ai na e hoko tai ni ko pule anga o akilisi na tau sio tau to na reverse ia e pule anga ko ni o Tui'onetoa hange ko me ko ni na o siai pe tai mi na al hake pe afangi pare kolo famo vete ia o ma uia he kau siaina pe sete va noa o ngai fare kolo ko ia Pea taimi kona e humai koe pule anga koe ni o akilisi na ne whakau lewa he tangata eiki ke sive ngai wharikoloa. Na e wakai atua koe sekretari koe ne kabineti et ka koka. Koe tahaia ne ngahi ngāue na aku sai i ai pe na aku manaku he ne ngāue na e whai he lotonga koe pule anga koe akilisi. Ta kai holo i tonga he ngai wharikoloa sivi. Sivi atu ia ku toko lahi ngai wharikoloa si aina ia. O ku lesi sita ia i he kau tonga. Kau kai fu ke whakalao ia. Pana e tātā puni lahi ai ngai wharikoloa heta. Kai ke ko tala noa he ngai unu holo. Kai ke ngata pe politikare ngai unu holo koe a si aina. Kai te nau unu holo he tau ekonomika. O ku asi mai pe hona ngai fu mui vai na tolu i he turiki kotoa pe o anga koe e tau no fohe i he whonua.
Tata punia wharekoloa ia ko e ni ko ngā ko ne ta e whakalao ko ne te asi mai ko he tai ni mi ia e kautapa ko ke te awe ko fuivi whakapaanga ia ko siaina o ku whainga ta ia ke whai ha puhu ia mo peo ko ha whiau hi mo ki nau tonu he kono uhinga o ku tō pe honau pureanga nau tolu ia I honau tu'a. It doesn't matter pe ko fe'ia kei tu I mamani te nau au he holo ai. Ko ngahi mea ko toa pe te nau whai e nau tolu ki he nau monu ia ki nau tolu. Ko kakai siaina pe mo ngahi monu ia e whakafoki ki honau whonua. O ku poupou I lele ia honau pureanga. And so I don't know ko ha me aya o ku COVID. Ko reality ko pau ke tau whehanga hangai tau tolu mo ia. Paneo e tau sio hange ko tau talanoa ko ni ke kau tamba ko e whahai ko. O koe pe possibility ke hanga e kusio atu. Ko i whatau hosi ko ni ko e na hoko ko he ua whetahahiwa. O ku pāpela fe'unga pe ha Palemia malolo ia pe Pohiva ia ke hanga ko sio aku ia. Ki hanga ko e kusivi atu ko hono ulungaanga mo ne tai fieto mo pe o ko lauke pāpela pela to ke whatau hosi pe o te tau surprise tau tolu ia o ka pau e te asi mai e ko I whatau hosi ko ia I he fo Palemia ko e ni ke ko nau fo tai ko nau tolu ko ki he pureanga siaina pe mo Ngaahi vi whakapaanga ko o siaina o ku mahino au pito ia pe so ke au ia ana o ka pau te alatu pe o tau te au pe ki ha foi tu'unga o tatau pe mo mea ko na ho pe waftahiwa ke alohake minority o pureanga I won't be surprised and I don't think anybody should be maha ka te ngata toai ana maha. Malo pito Michelle, pa ko hangko lau ko tau taimi ku tau o sea o hokahiga, pia ko Setita ni ko foki mai ki loto. Pia ke te au I tau whatalanoa ko ni. O ku iai ngai mea mahu inga pito ku o tau o mai, ko hiki tau hanga whatoa ngā iai, ai mea ko te tau sio ai I he ongo pureanga e wako ni. I he ongo whaahe wako ni, pe ko hai ana e pureanga, ko hai whakapoto taha ko te tau wala lava. Sai ai ku mahina mai he pon hang ko whatanoa ka Michelle. Ko e time kona whae kempeini na e whakatau ake tanke mo e hafua ngai mea ai kau kempeini kun kiloto. Sai lava ia. Ko tau sa tu koe ke apongpongi ki he pure lulu. Hange ko whatanoa e Michelle. E toi mama whangi e beriu ko e hosi hu whangai whakatapu. O ku whakau kau tama ko he tafa a koe. Ke whai mea koe ni. O tamana masi ko Palemia pe ai lakanga maalunga taha o kuala ke firi pe ala ke whakatau ai koe whahinga una whakaamanga na tana te halakanga te mawahang ke Palemia ke whakatau mai aki ai whangahosi ho whangai whakatapu ka koe tau sio ka tau tolu koe malai whangane politikare pe te nau tau toho kaurei pe au ke pure lulu ka koe mea kan ke tau sio ke tau tolu e koe I ahoni ai mahu inga koe ke kau ke ngai ongo whaahi loa ke tata te whito ke a whaahi e nofo ene toka ngā mo ene interest e kakai e whonua. Koe mea koe na e mate aki I mahe patoa. Pea mahino leo ka te tau tolu, koe mea ia tene hanga o ange ha mālohi fe'unga, pea moha iwi fe'unga, pea moha lelei lahi, ke a whaahi wha politikale, o kune hanga ngāwe aki e interest e kakai e whonua koe ne tau mua ngāwe ia. Pea o atu lewa e ngahi nau, na e tuaki he patoa, ka mahino ka te tau tolu, o kai koha nau pia ma ai patoa pe. Ka koe nau ia ma ai whakalupfua. Pea aku ngāwe ake e mamane, ngai pouturiki ko ia e ngai whonua te mukarati. Pea aku tau whatau ngai pita tau ma ui e mea kutoa pe ia, e ngai whonua te mukarati. Ko hiko e ngai principal ko ngau aki ko ngai principal lele a pito ia ke fakalele ake ha whonua. Pea koeni o kamatare ke mahina ka te tau tolu
Nenga tau mui he patoa o ni Ngaahi principal mga foka ko ho ata mai ka ia ahoni ai malava ko hangi ko mena fatana ka ki mua o ku ia tai mia ko fo to o mai pe o ngawe aki pe ave o tuku ka ma inga ke ngawe aki ma pe ko hika malava ke hangi principal ko ia o fakafu o mai ho tau fonua ake ngai pouturiki na bate aki pe na fai hono ngawe i mai ngai tau pea koeni mahino ka tau tolu ka kita tau firi ka ko pau pe tau firi ko feta fa pe te tau fononga moia e anga tau wai tau firi fa foi tu pe ko hai fa ai tau fononga moia pea mahino ka tau tolu ko ya ko ki a pule lulu o takta no fo pe mo ene amanaki pea mahino ka tau tolu ko amanaki ya o ko sai pe tau uhinga ki ai ka ko a pule lulu e finalize ka ene ko tau pe pea mahino ka tau tolu ko pule a ko te ne fa le ki tau tolu ka pau wikai ki hoa mo tau whakau te tau tu Malie te tau tu malo he ta whaaki koe opposition side ki tau hanga o fe'unga ki tau hanga whakapalanisi mo siwi e ngā oe ko whai he pule anga koe ia. Pea ka pau lewa o tatau e tau whakau pea mo pule anga koe e whiri mai pea ko tau whatongia ke tau toi sivi i pepe mai pule anga ko ia. Ko hi pe aku nofu ai pe o mui i ai pe ngai principal ko Kemou inki ka kai whalu fuai whanua. Ka ku whamaloa to e Michelle pe heke ana koli, pe heke a val i Ngaahi whatanoa tau whai he po koe ni. Pea i kai ko ia pe ka aku mahu inga pito ki tau whatonga'i koe whale ko o whai ke whenga koe ni koe whale whaulao ia. O i kai kei ha mea ia i he whale whaulao koe ni e vete pea mo whau o tai kāwai lao. Kua pau pe ke whau pea vete e lao o whakatu. Pea e ene pehe lewa aku mahu inga au pito ke tau siofi ai ongo ta whaaki koe ni e ua. E koe mahino mai koe ta whaaki pe o kia Pohiva Tui'onetoa. Koe ta whaaki koe tenau whatena toi ngai lao pōwi. A eni ko o tau whihia ta kai holoa e si ka kai whonua. O ku karapu mosi na mo ua wa mana ni maafe a kau polisi koe whakakolo koe nau inukawa i karapu mosi koe mau i ke fiu lolotonga pe ko ia na mau i pehe Palemia ia i ke fiu koe a restriction koe o toko lahi koe o kakai ke nau i tua o kakai ke nau i loto i e lao whaatu pake koe na nau whakotu e nau tolu nau enforce e lao pia ko nau tolu pe nau te mau i ka aku mo ua pe ai kakai tua ia kai ke mo ua ai e pule anga ia na nau hanga ko whatu e nau lao pa nau te mau pe nau tolu kai ke ngatai lao seatbelt meha ai leta koe lao o e social media o ku mahu inga ke tau ki tau hanga whakatonga'i o ku ikai koe ke tau whatu e lao ke tau hanga o tā punia ke hanguto taha i ane whenga ke o mea ne whakaukau o koe pe lao ke lau kowi i o ko swotu pe he whonua koe ke lepe koe toi toa mai koe ni pe ka pau koe uhinga mai ke no puli koe i social media o koe toi whoi tānoa ke heia hei koe uhi o wei pe ngai lao e whatu e ngai whonua pa o swhatu no silani mo whewhua ai lao koe no puli koe social media pe koe ka o kehe au pito ia pe me lao tonga ka mana tu i mau pe e tonga koe tau kuni stuto nena e fotu he rakwha koe lan mama o e rakwha na ne oangi tau taina ki kakai whonua pea i he ene pehe o i kai ke to iai halao i lalo hifo e to e maa ulungaanga he kuni stuto ne whonua pea koe uhinga e na e tau whawhora mai tamatu i o ku iai Ngaahi lao fotu mai i he pule anga Tui'onetoa he kai malawa ia ke hanga e whakamau o whakamau ia ke hahoko he koe uhinga o ku aluhake lao ia ku ia ke ni hanga ia mau e kuni stuto ne whonua pea ka tuua te o mwhoi lao kai whare hoko o mau i pea ko where mea koe tō mai e take precedent lewe ko ni stuto ne ai whonua he koe lao mau inga tahai mo lao mau lunga tahai i he whonua kai kehe Setita ko mau lawa atu pe tuku atu ka te koe ke whakaosi mai ai ngā ue o e whiawhini pea sio ai koe ha e tau hoko atu ke awa pongpongi kei te lahi pe ngai mea ke tau tala noa ke ai i hango whaahe ua koe ni he ko hui o ku whumau inga whau ka tau toro ke tuko to atu ki tua ai ngai mea ko kuno whe tau whakaukau pea moe ngai mea ko tau ilo neo koe ngai mea tau ilo whikau aki moe kau no pere ko whe no pere wihe whe no pere wihe pa koe tuke tai mini o ku
Fui mau pe ke tau ki kakataki hifo ke mahina ka tau tolu o ku perenges ka no pere ia mai ana ko enau to he ko hi o na male e whakataha o pe ka ko foi mea ko tau ni o mahina ka tau tolu tēnā tataku mea no hala. Pea koe he tō koe ia, tau lata tata whai mo mea ka tau pe, oh no. Puke poke pehe mau inga he koe whiri, e tōk whai ia i au pule lulu, pea koe whiri whaka puri puri, pea koe ia i heni pehe, e kau fanongo, tau lue ma Malie atu pe, te kau mai pea pongpongi pe koe aha pule lulu, ki mua he whiri na whai pe, ku kakatau hangko lau, o se tau whiri pure anga te tau toi whoki mai, o tala noa, ko hai a kau no pere na nau hau ke whae koe, ko hai kau no pere na nau au ki ta wha koe, he ko hiko e nofu koe au tita e ui ko ma o smart ko toa ngai information koe ka kore mai pe ke mau ki puke i fo pe, he ko hiko mau inga ke puke ta wha koe a kai kehe, mau ofalea ke te mo tolo, pea mo te tune in mai pe, kai tuanga Setita, ke mea masi te tala mai, koe hao tau tōpunga ke awa pongpongi, malo apito, ofalea ke te moto, malo. Tita? Mahalo pe ku ikai ke lava tita o lea mai, kai kehe e tok tuka tu pehe mau pesi, ai mau hoko atu e a pongpongi. Malau pita mau ofalahi atu ka te moto.